cheukhat nih caan ṭha i lak in Kawl hna nih kan tlor hna an fir, kan thingkhak hna an lak an fir. Kha bantuk kong ah Titṭaw he Lai in thingram zohkhenhnak kan ti hnga ma forestry department zong kan ngeih hau. Kha bantuk zong kan tuah. I khati khan chim duhmi cu atu tan kan dothlen dah hin meithal vun i tlaih i vun kah lawng khi si lo. Kan mipi pawl an chavai a kian hnga lonak, kan mipi pawl an vai von caah a lam kip in tuah a herhmi tete kha a phunphun a rak um cio. Cucaah meithal a kapmi kan nau le an um. Cun zatlang uknak lei ah a kan tlangtlatu an um, fimcawnnak lei, ngandamnak lei tiah phunphun in rian kha a kapkap in ṭuan a si tikah kan khiang rit ngaingai. Cucaah cun a kan dirkamhtu biapi nih hin tunak zong in fak deuh in thazaang nan kan chuahpi le nan lung a dongh lo kha a biapi taktak ti zong ka hin forhfial kan duh hna i bawmh hal zong kan duh hna. I kanmah hi kan nau le meithal a tlaimi hriam a tlaimi khi cu love kip kan ti zei te kan pek hna. Asinain atu CDF hruaitu atu i zatlang uknak lei a rian a ṭuanmi si hna seh, kanmah council minung upa deuh si hna seh, ahohmanh bu tangka in zeihmanh thlahlawh zong kan i pe lo. Ahohmanh tangka hmuhnak zong kan ngei cio lo. Kannih zong kan ti khawhmi tawk te cu kan caan, kan ruahnak, kan thinlung, kan sining ka hin kan pek ve. I nannih zong nih hika hin nan pum i tel kho hna hmanh sehlaw Baibal ca kan hmuh bantuk in nan chawva umnak ah nan lungthin zong um lai ti si bantukin nan chuahkehnak Hakha a simi Chin ramkulh kan dirkamhnak zawn ah hin zei sizung ah nan chawva kha nan thinlung hi hmunkhat te ah ka hin rak kan dirpi rih ko u ti zong kha forhfial le nawlpat kan duh hna. Ni ka chim cia ka vun nolh ṭhan lai donghnak ah Halkha cu pengtlang dang nakin kan ṭhawn hrimhrim a hau kan biapi tuk. A ruang cu Chin ramkulhpi uknak a sur tungpi kha a sut tungpi kha a surlu kha Halkha ah aa bunh caah kha a hram kan phelh khawhnak ding ahcun CNA lawng in a si kho a fawi ve lo. Pengtlang dang nih rak ra in Hakha ah ra zong a kan tuk piak lai lo i cun atu bantuk in zatlang uknak zong ah a kan tlangtla lai lo. Kanmah tein khuakhan lairelnak kan ngeih khawhnak hnga ding caah le hi Chinram ah hram ralhrang nih hram a bunhnak cozah surlupi hi kan chah khawh i hi sutungpi hi kan phur khawhnak ding ahcun kanmah hrimhrim kan ṭhawn a hau, kanmah tein thazaang kan i dirh a hau ti kha ka hin nan theih cia ko bu ah vun nolh ṭhan le vun chim ṭhan ka duh. Cu vial cun siseh law biahalnak lei tu ah tam deuh in chim khawh ka zuam te tampi ka lawm. Siseh, Salai Ngun San Aung na cung kaa lawm tuk i theihternak na tuahpi na hi bantuk in kanmah Hakha CDF siseh cun Hakha mipi hna cun hika zawn i support team mipi vialte hna nih pical taktak lungthin put in kan ram kan kan ṭanṭi khawh nakhnga tiin ruahnak na kan cheuhmi le cun hi bantuk na kan chimmi cung kan i lawm tuk. I an hnu deuh zong ka chim bantuk in biaruahnak kha kan vun peh ṭha te hna lai i cun atu kha U Lian kha caan ka vun pek ta lai i amah nih thawngthanh ding tete a herhmi si ah cun biahal ding tete a ngeihmi si ah amah nih caan vun laknak caan si rih. Sesui lamnak tampi ka nei caan na vun ka pek i haka hin Salai Ngun San Aung zong kan i khel lengmang ti ko. Kan i nganh lengmang hnu ah Pathian nih caan rem a kan pek i ka hin Rungtla au thawng zong ah a vun i ton thiam caah khan caan a vun kan pekmi cung khan lawmhnak tampi Rungtla in kan nei timi kha vun chim ka duh i kei cu thawngthanh deuh kha a si ko le biahal hi cu ka thiam sasai lo a sui nangmah na luh hnu cun nangmah deuh kha rinh deuh num a chan cu nang kha na vik vak deuh biahal kha na thiam deuh ca khan bia zong kha tam halok ka ngei theng lo i caan tampi ah kan mit kha a dangdang kan chiah tawn ah khan comment hei ti bantuk pawl a dangdang tete kan rak rel pahmi si timi kha mipi sin zong khan mipi upatnak pek lo si lo khan comment hei ti bantuk kan rel pah cun ṭukṭak tete message lutmi hna kha kan vun leh pah hna caah si timi te kha a karlak vun chim ka duh i cun tuzan hi like and share zong kha kan philh hlau ti kan ti lengmang na a ruang cu ka vun peh ṭhan ko lai i bia kan chimmi kan au thawng hi mipi nih thei in kan khua le kan ram dawtnak thinlung ngei chin kho hna seh timi ruahnak he khan like and share kha rak kan bawm law tiah kan rak ti lengmang nak kha si timi te kha vun chim ka duh i. Rungtlang cu kan theih lengmang bantukin Hakha CDF Hakha Sport Team of North America nih form mi a si. Cu Sport Team of North America cu ka hin USA le Canada fonh in dirhmi a si i cuka cun tlang aunak hi Rungtlang khan kan rak au tawn lengmang mi kha si timi ti kha vun chim kan duh i kan mipi nih a rak kan zohmi nih an theihthiam tawn kan theihthiam tawn lomi cu Hakha he kan biapi ti kan chim tawn ah khan midang vialte kha a biapi lo tinak si loin Rungtlang au thawng in kan au ca khan Hakha kong kha kan chimmi a si. Hakha timi kha nan thlongh ahcun a dangdang vialte CDF vialte i nan herhmi le nan biapitmi vialte kha aa tel chih dihmi kha a si ko timi te tu kha karlak ah vun chim ka duh i tuanbia pakhat te vun share ta hna ka duhmi a ruang cu a mak tuk tiah ka ruah caah ka vun share ko lai. Keimah ka Facebook personal Facebook kha cun ka share i ka hin Joshua Van Cung Lian timi kha a pa he bia zeiti lai bearing an tuah ka ti lai cu bearing an tuah mi decision thla fungkhat kha a pa nih ṭha te bang na tum khawh a si ahcun tangka laksawng 40 kan pek lai tiah a pa nih khan assignment a pek ka ti lai cu makha hla kha a lead i keimah timeline khan cun ka share i a hla min kha ka vun i chingchiah lo vun ka ngaithiam lo. Cucu a tum i a tum kum 15 te lawng si a thiam khawh nih ka ruah har li tiah a ṭhuat ciammam i keimah keimah personal Facebook cu ka vun share ko i a pa nih kha kan biakam bantuk bearing kan tuah i na tum khawh caah 40 kan chenh a ti 40 kan pek a ti a fapa nih aa thawh riangmang i tangka 40 na ka pekmi cu keimah nakin Hakha CDF nih an herh deuh ti Hakha CDF sinah zel in a rak rawn. E kan ngun keng um lo nain amah amah pumpak nih a rak ka text ah khan direct in ka cohlan i a rak lut lai ti ka zumh. E kan vai zong na khan kan ngun keng zong khan an rak update than te ko lai he. Joshua Van tim Van Cung Lian timi nih khan CDF caah a pa nih a bearing a tuahmi 40 kha Hakha CDF kha a rak ṭhen a rak hlut timi te kha vun chim ka duh i cu rualrual cu a pa nih khan nangmah nih cucu laksawng kaan pek chimmi te Hakha CDF i na, na pek cu tiah a ti i a pa Thabiak Thang te Oklahoma i khuasa min si i a pa nih khan matisun kaan match ve lai ti le 40 kha a rak rawn ve ṭhan i mah kha an pa fa tein tangka kha ka chim duhmi si lo a story te kha ka uar tuk caah inspiration a si ka ti. Kan zapi te zong nih a kan zohtu zong nih a ti le fanghra fangkul ti si loin lungthin dihlak he kan rak thawhmi kha a sunglawi tuk timi te kha a vun chim ka duh ruang khan ka hin Oklahoma i khuasami Thabiak Thang te pa fate a fapa cu Joshua Van Cung Lian anmah pa fa cungah khan a lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha Rungtlang Au Thawng a nen khan vun chim ka duh i kanmah Hakha Rungtlang Sport Team zong nih i cawn phu a si tiah ka ruah. Cucaah cun ka kan ti khawh tawk fanghra maw fangkul maw timi tete kha kan ralkap hna caah santlai ṭhahnem tuk a si caah kha bantuk lungput ngei tein khan karhlang chin hna selaw cun zoh lawng si loin ngaihchiah chawva zong rak thawh cun kan chim bantukin atu lio cu ral hi a chah chin lengmang kan rak theih ko atu kha Kale lei an rak kai i motor 40 30 40 in khan ralkap kha inn ah an rak zeiti lai thazaang an rak chap ti si mak kha i hliamkhuainak le i dohnak ding kha tampi um lai mah te kuan pakhat pahnih zong kha ṭhahnem tuk a si. Cucaah cun rak i zuam cio ti kha vun chim ka duh i atu ah Pu Tha Biak Thang te ko le a fapa Joshua Van Cung Lian i an, an donation kha a sunglawi tuk sullam a ngeih tuk caah kan zapi tein zapeng zapei benghnak he lawmhnak vun chim ta hna si law siseh kan i lawm tuk an cung khan lawmhnak tampi in ngei hmailei zongah Kawlram miphun caah nan nan ti khawh tawk in karhlan khawh chinnak le thluachuahnak tampi in pe chin ko hna seh timi te kha vun chim ta duh chim lo a ṭha lo hrimhrim tiah ka ruah ca khan a story kha aa dawh tuk caah vun chim ka duhmi kha si timi te zong kha vun chim tak duh. E ka hin Salai kha biahal ti nak cha cun comment zeng ti lai thazaang tampi na kan piakmi cung khan lawmhnak tampi ka nei i biahal ti cu a tlangpi in kan theih dih ko mipi nih zeitluk in dah Hakha CDF hi kan ṭhancho i zeitluk in dah rian kan ṭuan timi kha. A tlangpi in cun kan langhter lengmang ko tu na Salai nih a vun chim bantuk zong in khan tampi an rianṭuanmi kha tam tuk. Khuachung i ral an tukmi, khuapawng hrawng ral an tukmi le ral an va bawmhmi le ti bantuk tete khi rel khin cu a tam tukmi khi si nain kan nih Hakha Hakha CDF hi a fawinak in online hin tam tuk in khan chim lo ah an duh deuh ca khan an ral tuknak paoh kha kan chim tawn lo ca ral a tu lomi um sawhmi hna kha kan lo theo i ral zong tampi an tu i tampi rian an tuan i nan thawhmi he tia thazaang kan chuahmi a lak in a kal hrim lo timi te kha vun vun nolh ṭhan ka duh i Salai kha kum hnih leng nan kal cang i tahchunnak nangmah pumpak zong in a va si zong ah acun CDF Hakha CDF a huap zong a si ah atu hin kan cawlcanghnak hi mipi nih kan support nak hi tah nan i lungsi maw hi ti deuh hna hin vun kan support kho chin hna selaw hitin vun ṭhawng kho chin u selaw a va ṭha hringhran hnga dah ti bantuk nangmah i zeingtilai na na ruahnak te ko na vun kan hmuh dan mipi zong kan duai lo kan i zuam ko tiah kan ruah buin zeitluk in dah ṭan kan lak a herh rih i atu tiang hma nan lakmi tu na vun chim khan pengtlang uknak tiang bantuk tiang hmanh khan ti heh tiah ṭuanvo nan lak kha bantuk ah tampi kau chinchin rian nan ṭuan te mipi zong ṭan chinchin kan hauhmi kha na kan ṭanpi mi kha lawmhnak bia zong kan in ṭanpi mi hna zong lawmhnak bia zong na chim cang ko na tein hi bantuk a hleice in hi bantuk kuatlet in khi bantuk deuh in hin hiti deuh in hin ṭang chin u la cu kan ṭhawng chinchin hnga ti bantuk te zong kha na vun kan chimh ding kha ka vun in sawm duh i atu lio 2 million project hi tlinh kan i zuam. Hakha CDF nih tlinh kan i zuam i cucu cu North America nih kan i tinhmi a si. Cucu North America kan i tinhmi zong cu tunai ka vun chim bantuk khan kan Hakha CDF ṭhawng chinchin seh ti kha a si. Hi 2 million project hi kan tlinh khawhnak ding hin a biapi tuk ko lo maw? Tangka thazaang hi kan chambau in kan herh ko lo maw? Kan ṭhawn ahcun kan ṭhawng chin lengmang ko lai lo maw timi te pawl hna kha nangmah nih ka vun chim in na vun theihthiam ko lai dah ka ti. E, kei kha ka chim ah khan ka vun in nok ka vun in nok pah tawn e mah ka te kha nangmah nih vun kan chim ding khan ka vun sawm ṭhan ta. E siseh ka lawm lian. E Atu hi kum hnih fai kan kal cang i kan dothlennak hi khi a dotdot tin kan zoh si ahcun dotkhatnak ah dai tein kan duhnak langhternak lamzawhnak in kan rak kal. I cu nih thil a tlamtlinh lo tikah dot hnihnak ah CDM in kan kal. Civil Disobedience Movement in kan kal. Tu dot hnihnak zong in hlawhtlinnak kan hmuh lo caah kan dothlennak kha a muisam aa thleng. I hriamtlaih dothlennak ah kan lut. CDF Hakha nih kum khat chung kan budget kha kum dih ah kan zoh tikah hriamtlai nih kan hmanmi nakin CDM sport caah kan hmanmi budget a rak tam deuh. I nain kum khatnak a rak si caah hriam kan tlaih hlan in CDM cu rak i otmi a si caah khan theihthiam si. Asinain atu ah hin an chim ka duhmi cu CDM pawl hi kum hnih an kal cang. I CDM pawl zong nih nan i ngaihchiat a si le na ti ṭha. Nanmah lawng CDM tuah i thlahlawh loin na ummi nan si, nan si lo i kannih hriamtlai lutlai pawl zong hi pakhat hmanh ti tein fangkhat hmanh hmu loin a taktak ahcun atu ah hin ram ṭha selaw rian ngan rian ngan pipi le NGO hi ti bantuk zong ah maw sui ah zung zong ah maw rian a ṭuan ve dingmi le ram ṭha ṭha ah sian a peh ve dingmi mino ṭha tampi nih zeihmanh hmuh loin an nu le pa kaltak in ramtang ah an kut ke zong an pek i an pum zong an nunnak zong an pek i a tangmi nih an caan zong an pek dih cio. Cucaah cun CDM sport team ah CDM sport caah tangka kan hman tuk rihmi hi kei cu a herh a ka ruat ti lo. A ruang cu hriam kan tlaih i hriamnam kan ṭhawn lo ahcun hi dothlennak ah teinak kan hmu kho lai lo. Cucaah kan kan ngaihchun tangka kan thazaang hi kan hriamzalhnak kan zingkuan zalhnak ah hmang deuh ko usih ti kha forhfial kan duh hna. I CDM pawl ruang lah cutin ka ti ti si ahcun kan kut ke tlam a tling Pathian thawng in Cun Laimi kan nih Hakha peng ahcun ti ko usilaw chungkhat unau chuakkhat taktak si lo hmanh ah rualchan cingla tel ramṭha ramleng ah ramthumnak ah a phan lomi hi mi biangbai tein si. Khi chungkhar pakhat ta pakhat si lo hmanh ah rualchan cingla tel in cun harnak zawn ah thih lo zawtfah sual ah aa dirkamhtu rualchan cingla ramleng ah kan ngei pah dih nguat. Cun CDM pawl vialte kan hngalh ko mi cu atu ah CDF Hakha Council tang in a kalmi CDM sport team nih phaisa bawmhchanhmi leng in mah le khua cio tein khuakhat mah le khua chung in CDM a tuahmi tiah ramleng ummi nih committee tete in a ser i CDM pawl support an pek hna. Cucaah cun kum hnih sang i lo thlawh thingphawh te zong in cun zeitimaw in pawcawmnak caah hramte i si i rianṭuannak caan a um ko kan ngan a dam ko ahcun. I kei cu ṭhan ka rak si i ballpen le catlap lawng ka tlai i hmui tlaih ka thiam lo, hretlung tlaih ka thiam lo ti awk a ṭha ti lo. Kannih zong ballpen le catlap lawng a rak tlaimi, computer le phone lawng a rak tuahmi minung nih kan duh lo bikmi meithal kan i tlaih i dothlennak kan tuah ve ko. Cucaah CDM pawl nih hin CDM ka tuah caah CDM support tangka hi ka hmuh rih awk si timi lungput kan ngeihmi hi thlau u selaw kei zong dothlennak caah CDM phaisa ka hmuhmi hi tunai lian nih a kan a vun kan chimhmi pa fa hna tom dia bantuk khan CDM support tangka ka hmuh dingmi hi dothlennak caah ka pek ve timi lungput khi ngai kho cio u selaw ṭha tuk hnga ti kha pakhat ah chim ka duh. Cu hi a vun i peh colhmi cu kan budget hi one budget in a kal khawh hau. Cu si lo in tahchunhnak ah khuahlun nih khuahlun khoi yin caah tiah thazaang chuah, me e nih me e caah ti thazaang chuah, zokhapeng nih zokhapeng caah tiah a dang tein thazaang chuah. I kha bantuk in kan kal pakhat cun hriam cawknak ah kan ti kanmah duh in ṭatji ah kan tlunter ṭhatmaha ah kan tlunter ti bantuk eidin caah kan te dang tein kan kalter ti bantuk ah kan ṭhenmi nih khin hika leiram chung ummi nih phaisa tangka kan tolrel tik zongah hikhi hnahnawhnak le har tampi um khat le khat i lungrual lonak i zumh lonak i lunghrinhnak tampi zong a chuahter. Cucaah cun CDF Hakha Council a um. CDF Hakha OCEC kan um. Tha tein ngunkiang kan um, audit tha kan um. I kha pehtlaihnak te ah khan tangka kha lut dih ko selaw kha nih khan zatlang uknak caah a herh maw, hriamcawknak caah a herh maw, uniform caah a herh maw, eidin caah a herh maw ti kha hika tul chung i a hmun ka ah rian a ṭuanmi upa nih khan a herhnak hmun annih cu ral tu deuh min si caah tutan cun herh deuh annih hi hika lei hi tulio cu ral a vun daih caah tlawmpal te herh lo deuh tinak kha a tawlrel zia kan thiamnak ding caah cun one budget system in a um hau. Mah duh cio paoh in rak i thawh cio i mah le pengtlang ca mah le khua ca i tangka kan thawh dihmi nih hin pakhat thazaang a zorter ngaingai ti kha ka ruat. Hi kan tangka hi a ṭhek ṭhan dih. Cun a donghnak ah cu hi a vun i pe in CDF Hakha caah kan dirnak nih hin CNA CNF hi thazaang derter hlah seh, zorter hlah seh ti ka duh ve cu. A ruang cu kan miphun dothlennak ah kum 35 chung a kal cang i kan miphun a aiawhtu national flag he kan miphun a aiawhtu taktak cu CNF CNA an si. Nihin ni ah US Congress nih Burma Act a pass i cu zong ahcun Burma Act nih hin US Congress nih hin direct in a pehtlaih dingmi cu CNF CNA si ko. Kannih CDF pawl hin kan dothlennak a boruak a herh ning ruangah lakhruak in a herh ning ruangah a dir chommi kan si. Zeicah kan kal khawh lai aa fiang lo. Cun kanmah pengtlang a vennak lawnglawng in kan rampi dothlennak ah kan cozah hi ralhrang pithlaknak ah hin kan pengtlang a vennak sawsawh lawng nih kan duh ning tluk in hmual a ngei lai lo. I a cozah pithlak khawh dah ding ahcun miphun ralkap timi Chin State level pi i khua ruattu hna CNF CNA kan pa le kan nu le CNF kan ralkap an ṭhuan a hau. Cu ruangah hi CDF Hakha ah thazaang kan chuah bantuk te hin kannih cu Hakha khualipi Chin State khualipi kan si i CNF CNA dirkamhnak zong ah hin a pengtlang dang tete hna nih an dirkamh duh lo zong ah lam hmuhsaktu good example si u silaw cucu CNF CNA zong hi kannih CDF Hakha Council nih cun kan nu le kan pa taktak ah kan tlaih hna. I hriam kan ngeihmi vialte zong hi dothlennak a dih tikah cun CNF CNA ah kan ap dih lai tiah kan rak dirhka tein MOU tuahmi kan si. Cucaah cun CNF CNA hi kan nih Hakha Thantlang nih hin cun kan hmur kan ka zong in hin an santlaih lonak le an duh lo kan duh hna lonak zong hi langhter lem hlah usih, chim lem hlah usih. Cun ngaihchiat chawva in thazaang dirkamnak zong ah hin dirthawm hlah usih. CNF CNA a ṭhawn ahcun Hakha kan raltuknak ah voi tampi a thawkka le bang kha cu anmah lawng te nih a kan hruai. An hnu tu ah khan cun kha nanmah zong zeimawzat sullam nan ngei, nan ṭhawng, nanmah hmunhma sin thil zong nan thei cang ko in kan ti i kanmah lawng a kan rit cang cu tam ko cangah in kan zumh ve cang ruangah asinain hei chim duhmi cu an kan dirkamh peng, hriamnam zong an kan hlanh i zingkuan zong an kan pek, an kan dirkamh, thazaang zong an kan pek. Cucaah cun um, CNF CNA i thazaang kan chuahmi hi CDF Hakha kan um ruangah hin a zawtertu si hlah usih, pengtlang dang nih zeiti an ti hna hmanh ah kan nih cun dirkamh ko usih ti kha na vun ka halmi hi ai pehtonh tuk lo nain phaisa kong he a vun i pehtlaih caah vun peh chih ka duh. I cu vial cu ka chim khawhmi si ko seh law thazaang tangka thawhtu cu raltuk cu kan theih bantuk in ral kan tuk lo ahcun teinak zong kan hmu lo, kan ṭhawng lo. Ralkap cu ral kan tu deuhdeuh, kan ṭhawng deuhdeuh. Hi ral kan tuk deuhdeuh tikah tangka a herh deuhdeuh ve. Hi cucaah cun Hakha hi atu dothlennak kan tuah chungah hin kan ral kan ral tuk voi kan ral tuk zet kha statement kan vun chuah cio tikah Laitlang chung hin atu bik pawl kan si. Hi Chin State level ahcun atu bik ti tluk kan si. Hi cucaah cun tampi kan herh ko. Amah belte cu hi duh paoh in mah le ṭat jin laih te mah le battalion i mah le khua pengtlang ti lawng i dirkamh kha si loin a huap pi in a suttungpi zawn ah hin kan ngaihchiah hi one budget tein lut kho selaw cucu kan ṭhawnnak bik a si men lai tiah keimah ka ruahmi cu si. Tampi ka lawm. A ṭha, a ṭha bak si. Na ruahmi le na chimmi kha a dik, thil ṭha a si tiah keimah zong nih ka ruah i cucu zong cu kanmah Hakha CDF Sport Team of North America an hin kalpi cuahmah mi cu si. I pengtlang dihlak tahchunhnak tu kan vun chim bantuin Hakha CDF timi cu Hakha khua a chung i khua sami vialte le mi e peng vialte le Zokhua peng vialte le cun ka hin Senthang peng vialte fonh in derhmi kha a si. Atu zongah 2 million budget kan suaimi 2 million kan tlinh lai timi zong hi pengtlang vialte kha rak tuk cio le au au cio le chim cio kha si i kan rak chim cang bantukin a rak in phanh cangmi hna zong nan um le a ngaimi hi tuzan kan ṭhahnem pah i a ngai chinmi nih a ngai rih lomi zong kha vun i share cio i vun i chimh cio cun a fiang ngaimi cu zeidah si ti si ahcun atu ah 2 million project kha rian a ṭuan bak komi kan si ahcun thongkhat cio khan tukum chung ca hrimhrim ah commitment tuah in pek ding in ti kha rak si. A tam zong si lo taktak ti ahcun thongkhat timi cu a thla in vun tuak cun 80 hrawng hrawng lawng khi a chiah ko cu thlakhat ah. E khate kha he tiah nan peng nan tlang cio le nan khua cio nih nan sang cio nih an rak phak tik hna khan ṭan lak khawh cio hrimhrim kha rak i zuam te lo. Tahchun ah pengtlang ah rak thawh duh loin silole pengtlang ah thawh kha hna hnok cun ka pehtlai kho hna lo nan ti zong a si zong si si le hika atu kan chim bantuk khan Rungtlang Au Thawng kan background ah tarmi 704-794-7628 timi number ah khin Zelle ah khin rawn khawh peng a si. USA ummi caah cun tahchunhnak ah Rungtlang Au Thawng zan hna i thazaang chuah ka duh ve ko, kan ralkap bawmhnak ca ti a duhmi USA khuasa lomi kan um sual si zongah tahchunhnak kan i dah si ahcun local cio ah CDF Hakha upa hruaitu an um dih. Cun Australia, Europe, Malay ti khan an um dih ko caah khan khakha zawn te ah khan thazaang rak chuah in hika Rungtlang au thawng zongah update kan rak tuah lengmang lai i kan au lio i tuah pekmi a si cun neng ti lai kan au pah zong kan vun chim lai. Cun atu kan vun chim bantuk khan kan au hnu deuh te a vun luhmi a si khan cun kan page ah khan CDF page ah khan rak tiar rak tar i update tuah lengmang kha a si timi kha vun chim ka duh i Asui na vun ka hal lo nain keimah nih ka vun peh ta duhmi cu zei si ti cun kan hnulei zarh ah khan zarh hmasa khan CDF ca tin concert kan tuah i kan Khrihfabu a hmete kan si. A hmete kan si. Rual u nih khan a kan hruai. Khrihfabu program a si lem lo nain Khrihfabu chung i member chung i rual u deuh pawl upa deuh nih khan upa deuh pakhat nih nih khan khua an vun kan tuakpi ciammam i an kan sawm ciammam inn kip hi hla kan sak lawng si loin tangka he vai ah concert ca ca khan fundraising ca kan thawh cio pangpar hna kha kan i oih hna ti bantuk khan pangpar zong a laka an si lo khan a man lo si lo khan man tein khan cawk i ti khan tuah a si. Inn tlawmte kan si member zong member tlawmte kan si na tong thong thong hlei khat leng kan chuah a chuak. Cucu nikhat te kan tuahmi cun i cu i vun chim ka duhmi cu kan Khrihfabu cio a dangdang i khua dangdang zong nih khan zeitila kawpi awk a ṭha ka ruat ti ka ruahmi cu zarhtini nikhat te khi nazi pathum pali hrawng khi vun i vun i khawmsuat cio tuah ulaw vun tuah cio tuah ulaw kanmah Khrihfabu hi tiah a hme te hmanh i thong leng kai kan vun chuahpi mi cu Khrihfabu ngan deuh hna cu a ting hmanh nan chuah men lai. Cucaah cun khate zong kha i cawn phu sarua ti ka ruah caah kan keimah ka umnak Khrihfabu a si ruangah i ka vun chim si lo khan kan rak tuah cio cun hi cu chuahpi khawh tuah na na cu tuah a si ko caah khan tiah khan atu kha karlak ah thazaang vun pek pa in khan vun chim chih ta ka duh e. A sui nangmah sinah ca ka vun pek lai i Jacob pa tu hi kan CCN zong hi a chung ko he. Siseh, u le pipa ka lawm i biaruahnak biahalnak bialehnak nan vun ngeih khawhmi cung khan kan i lawm tuk hringhran. I kan chim cang bantuk khan Facebook zong khan biahalnak tete nan rak ngeihmi rak fial u kan ti i. CCN Mah sorry. Mah zong khan nan rak ṭialmi question tete kha kan vun hmuh i makha caan a vun i rem ning tein khan halpiak khawh kha kan in zuam ti hna lai. Te zong kha vun chim ka duh nan question pawl kha ṭha tein kan rak rel ko. Cun slide kha tlawmpal biahal ka duhmi cu tuan na chim bantuk in khan tu hi nangmah na umnak zong kha na vun chim i mah ah atu har harsatnak a tongmi kong zong kha tlawmpal na vun chim i kha kong he pehtlai in khan atu ah hin harsatnak a tongmi ralzaam bantuk pawl an dirhmun khi ta zeidah law khi bantuk ralzaam hna caah khin ta ramchung ramleng minung nih hin zeitin lei in khin dah dirpi kamh le bawmh awk a ṭhami a um maw mipi hi ta zeitluk in dah hi bantuk ralzaam i bawmhnak hi ta a herh maw hriamnam ko cu ma khi hriamnam cu ma hmasa bik a kan chiah lai cun harnak tongmi pawl caah khi ta zeitluk in dah kan dir khi a hauh timi kong he pehtlai in khan na ruahnak tlawmpal na ka chim kho hnga ma? Aw siseh ka lawm. I pakhatnak ahcun kan thazaang hi a biapi bik ahcun hriamnam ah kan hman a hau ko. A ruang cu hriamnam ah kan ṭhawn lo ahcun ralzaam kan karh chin thluahmah ko lai. Hartong kan karh chin thluahmah lai. Hartong kan karh chin lonak le ralzaam kan tam chin lo kan karh chin lonak ding ahcun hriamnam kan i ven khawh a hau. I hriamnam kan i ven lo i ralzaam kan i zoh ahcun kan zapi tein ralzaam dirhmun kan phan dih kho. Pakhatnak ah vun chim ka duh. I asinain kannih Hakha peng hi cu Pathian zaangfahnak in atu tiang ah hin ralzaam ti ngai hi cuti i chim awk tlak in kan tam lo ti kha kan um lo tuk si. Thantlang hna sin ahcun mu i ralzaam dirhmun vun ti awk kannih Hakha peng ah hin IDP camp zong kan nei rih lo. Amah tein ngandam lo deuhnak ruangah maw thinphan thlalau ruangah Mizo lei ah chungkhat a ngaih ruangah a kalmi hi ti bantuk a zami hi ti bantuk cu um zong an va um pah ko lai. Asinain i amah te a tli mi khi an si ka cu ralzam dirhmun taktak in a zami hi cu Hakha peng ah ralzam timi min hi kan hmang lem rih lo. Hakha CDF zong nih hi topic in cun zeihmanh biaruahnak kan ngei rih lo. I mah belte zeitindah kan cawlcangh hnga tiah na vun timi zawn te ah khan pakhat te atu a zohmi ah hin mino zong tampi nan um men lai ti ka ruah caah khua ka ruat tawn i cheukhat tuan deuh ah khan Europe lei le Europe Norway lei kha pahnih hrawng cu bia ka rak ruah hna. Australia lei ah khan pakhat hrawng ka rak ruah hna nain zeitin dik si a herh tuk ah an ruah hnga lo. Cucu tu ah khin vun chim vun share ta kan duh hna i a herh nan ruah ahcun tuah khawh dingmi thil ah ka ruahmi cu atu ah hin a kutke a tlamtling mi kan naule tampi an um. An ha ṭha lomi, a mit ṭha lomi, a ke tam deuh hi cu a ke bulmi an si. I kebulmi nih an tuah khawhmi cu tahchunhnak ah music zong an tuah kho, computer zong an tuah kho. Hi ti bantuk pawl ca ah khin Atu ah hin tahchunhnak ah mino pahra hlei nga nih khin i khawm u law rian a ṭuan cangmi nih thlakhat ah a tampi si loin dollar fang hra ti bantuk. Mi kha group pakhat ser i dollar fang hra ti thlakhat a khan khon ni ramchung lei ummi zong kha thinlung aa pe khomi ngeihchiah chawva rian a ṭuan deuhmi an si ahcun Kawlram in thong hra ti thawh ve ko hna seh. Ti bantuk in khin group khi minung pahra pahra kan ser tikah khan pahra nih khan assignment a pek cio in kha minung panga cio kan chuahpi lai hawi timi panga cio kan chuahpi cun 50 60 kan si hnga pahra tangmi hi mah 60 nih khan panga cio kan chuahpi ṭhan cun 300 kan si lai 300 nih 50 360 kan si hnga 360 nih panga cio kan van chuahpi ṭhan ahcun a thong kan phan cang khati khan project pakhat in dothlennak a dih tiang hihi caan hmaan tein thlakhat ah fanghra lengmang te a thawhtu ca zong a khing rit si lo fanghra te lengmang kha voikhat coffee kan din hami zong kha vun i sum ta in kuak kan zuk hami fungkhat bum khat zong kha vun i sum ta in kha fanghra te lengmang kha i thawh selaw dothlennak a vun dih ah khin atu i hawi tluk a si ve ti lomi ten kutke a tlamtling ve ti lomi pawl caah khin a hram sih piak khawhnak khuasak khawhnak a tlakmi i rian pakhat i ot khawhnak a tlakmi foundation khi kan chiah piak khawh hna hnga ti hi idea keimah tein ka ruat tawn. I practical ah a tlamtling kho hnga maw timi cu 100% ka chim ngam ve lo nain atu bantuk ah laksawng ah tingkhat hiti bantuk thong song nga hiti bantuk tinghnih hiti bantuk kan pekmi hna nakin khati i ka foundation pakhat kha a min hrimhrim kha ralram ah aa khawngmi hna kan naule caah foundation timi khi i dirh sehlaw cu nih cun a petu ca zongah khingrit tuk lo a tingcotu ca zongah hman a tlaimi le hramsihnak a tlakmi thil pakhat khi a va chuak kho hnga ti hi ka ruat te. Cucu ramchung lei in vun ot awk ahcun connection zong siseh a dangdang kong zong ah khin a tha tlamtling lomi khi tam ngai. Caah cun ramleng lei ummi mino nih kha bantuk te kha fangkha cu tam deuh vak dangdang kan thoh bur he nan ti si zongah fang nga zong maw ti bantuk in khan ri i khiah i khate kha thlakhat ah cuzat ti bantuk tein i tuah kho selaw cu. Na aw a vun pit. Aw vun pit i tlawmpal te vun hngah a ṭha hnga. Update te khan a vun update chung ko lo sui a vun aa laklawh lio khan a aw vun pih lio khan. Okay, siseh. A tlawmpal te a upi ti tuna ka chim bantuk hmasa deuh ka chim bantuk ka si lai lei khi cu internet line zong si kho men or pakhat pakhat zong kha vun si kho men i biahalnak bialehnak kha kan vun peh ṭhan te lai. Tu hi nan kut nan rak samhmi nan rak thawhmi pawl kha kan vun hmuh khawh in nan cungah kan lawm tuk ti kha vun chim dah ka duh. E a hmasa bik ah update ding cu a pakhatnak ah Biak Lian nih si i dollar 200, cun Lian Peng dollar 100, cun Tha Bi Thang ka si i mah nih dollar 40 ma kha kha U Lian nih tuan deuh a chimmi kha simi 40 40 kha mah nih khan dollar Ma kha an pa fan a vun bet a pa nih khan match up a vun tuah mi si 40 40 voi hnih lut mi kha vun pe ko si. Siseh. Ka cun hin Salai Ngun Sanong upat peknak ah tiah Pu Cung Nung Sang nih 100, Hakha Dinlo Sang Pu Ngun Nun Sang nih 100 a rak thawh i petu vialte nan cungah kan i lawm tuk. Kan lunglawmhnak langhternak kan zapi tein pei beng ti hna sih. Si kan i lawm tuk hringhran. Tu hi tlawmpal a vun chuak i tu hi a rak kan luhpi ṭhan te lai i kan a vun luh dih in khan biahalnak zong kha kan vun peh ṭhan te lai i kan rak chim tawn bantuk lengmang in khan atu 2 million project kha ṭha tein kan vun tuah ahcun pek khi a har tuk hnga ding mi khi a va lo hmanh ah te khin a fawi tuk mi te khi si ko. Mah kha thazaang chuah ko hna sih. Tu. bantukin Salai Ngun Sang Aung nih a chim bantukin kan hriamnam hi kan ṭhawn hi a hau hrimhrim i si. Mino kan si ah, upa kan si ah, kan ram hi kan ram ngeih le kan ser kan ram kilkem kilkawm hi kanmah rian cio a si caah hin i zuam rih ko hna si ti zong kha vun chim ka duh. Cun atu 2 million project lawng si loin atu bantukin ngeih hlei ruangah si loin ngeihchun te tlawmpal in hi bantuk live chung zongah nan rak chuahmi thazaang nan rak chuah hleimi pawl zong hi nan cungah kan i lawm tuk timi kha vun chim ka duh. Eka hin Salai Ngun San Aung kha vun kan luhpi i tunai te kha vun tla i bia leh ding kha a vun dih si a vun dih lo si ahcun bia lehnak kha na vun peh khawh ngai a vun dih si ahcun a dang bia halnak zong kha kan rak Na aw vun din ngai, na vaw na aw din tuk i zeidik vai kha mic kha setting a vun fuh deuh lo ma dik. Tunai hmasa deuh kha ca fiang ngai na tu na vun chim kha vun dim deuh. Bluetooth ah lut rua, na Bluetooth ah lut rua, na aw a din tuk aa thei kho lo. Aa thei rih ṭhiam lo. Um. App app dang aa ongmi kha na vun thah hau men lai si lo le zeidik. A chiat te si ahcun a vun off te vun on ṭhan maw? Eh eh eh. Tu cu vun thang dengmang cang nain vun vun off la vun vun kan join ṭhan ko ne a vun dim deuh vak hmasa ka si ṭha tuk nain. Sui a vun lut ṭhan le vun pe ko. Okay, siseh mah kha vun lut ṭhan ti lei atu kha aw din deuh ruangah khan kan vun lut kho lo i ka zawn hin Pu Bawi kan chairman zong nih vun kan ṭhutpi khawh i amah zong nih amah kha caan ka vun pek lai i thawngthanh ding tete a herhmi chim ding a ngeihmi tete kha vun chim ding in khan U Bawi nangmah caan ka vun in pek. Siseh a sui. Ka hin Lalpi pa sia cun kan chan chan cun ong ong nan zapi te cungah kan i lawm tuk keimah pumpak zong ka lawm tuk ti kha vun chim tak ka duh i ka vun i manh deuh lawng ah tu lawng ka vun lut kho rak ka ngaithiam un tiah ngaihthiam kan hal hna. Cun a kan zohtu kan mipi zong kha nan theih bantukin ong ong te umnak lei hi cu Lai ruang a si caah khan a tla thulh a vai thulh asinain tu zong kha a vun lut ṭhan kho ko i ṭha ko lai tiah kan ruah. Kannih cu zeitik poah thawng kha kan thanh khawh pah lengmang ko caah khan caan sunglawi si ong ong kha aw ṭha hama kan vun test ta rih lai i ong ong sinah kan vun kal ta rih ko lai mu sui ka lawm tuk kha. Eh, siseh. Na aw thang cang ko rua ka ti tu cu na vun kan leh khawh. Ah, smart. Zeidah lo? Ce Ṭha cang. thang ṭha cang. Ka lawm. Ce tunai tunai kha zeitiang vial nan theih khawh kha ka vun thei lo i ah zalo kha sakoma project bantuk in khan i tuah kho salo Laimi khi rian kan ṭuan ah khin a tlacop deuh in rian kan ṭuan rua ti khi ka ruat tu ne. A tlacop si lo in khin atu Mirang sports star zong khi i ṭuan pah ve i ti pakhat khat hi kan tuah tikah vision mission target kha ṭha tein mipi sin zong ah langhter khawh. Tangka kan thawhmi zong khi zei ruangah kan thawh khi ka dah a kal ti bantuk khi kan i fiang set lo. I transparency um lo bantuk khi ruangah khin hruaitu le hruaimi lakka zong ah i zumh lem lonak hi ti bantuk cun tangka zong a thawh ko hngami nih thawhnak lungthawhnak khi thawh duhnak lungthawhnak ngeih lem lo ti bantuk khi a chuak tawn i atu bantuk tein tahchunhnak ah cuka zawn caah cun cu bantuk cu kum cu zat ca in plan kan suai lai cu zat in kan kal lai time limit zong kha ṭha tein i ser i ti bantuk te khan project bantuk tein rian pakhat ah i khinh a si ahcun thingrit tuk lo tein kan ralkap pawl kutke a tlamtling ti lomi hna caah hmailei ah ṭhahnem san a tlaimi an caah hman hman tlakmi budget khat khi a chuak kho ko hnga ti kha tungai ka vun chimmi cu si ko ka lawm. Siseh, advice na kan pekmi a ṭha tuk hringhran i kan i lawm tuk hringhran i a pahnihnak ah ka hal ka duhmi cu atu hi na rianṭuannak zong hi a sau i ramca hi bantukin ramtang i na vahvaihnak zong a vun sau tikah cun CNA siseh cun CDF kan naule zong hi tam deuh na hmuhnak hna hin anmah sin zong rian na ṭuan i mah tikah hin kum kum hnih kum thumnak kar kan vun hlannak ah hin ta kan naule na zoh tik hna kan ralkap pawl na zoh tik hna ah khin an ra i thawk ka le atu na vun ta chun tik khin anmah an thinlung put khi ta a ṭum chuk lei si maw siloah a ṭhawng ko maw zei ruangah ti si ahcun a luancia tlawmpal zongah khan thawngpang kan vun theihmi cu ka zawn i ram chung i ummi kan tlangval no si hna seh kan nungak micheu tampi ramleng chuah kha vun um pah tikah khan khat hna nih khan ta an thinlung khi a zor chukter hna maw cu bantuk a zor chukmi cu ta zeitindah kan in dirkamh khawh hna lai cu dirkamhnak nih cu an thinlung he a ṭhanchoter khawh ṭhan lai timi kong he pehtlai in khan nangmah nih na hmuhnak ah zei bantuk dirhmun dah nan phak timi kha rak kan Siseh ka lawm. I pakhatnak ah kha kan naule pawl dah ka hmuh hna ning timi hlan te ah upa cheukhat sinah ka hin an rak ngaih lo sual a si le chungkhat rualchan cingla hna zong nih va chim te hna u law. I atu lio bantuk i kan ram ven kan hauh lio ah mah pumpak hlawknak caah Malaysia kalnak agent hna puaisa hna rak tuah in ngakchia hna rak lem. Cun ramdang ramthumnak a phan cangmi zong nih kan naule pawl, nan naule nan thu nan fa pawl Malaysia a rak kal u, Delhi a rak kal u ti bantuk in thazaang tu pek loin a lemsoimi pawl vialte hna kha ṭha tein khua ruat ṭhan u law mi fanu fapa cio nih an mit, an hnar, an kut, an ke, an nunnak tiang an pek i an caan an pek cio si an a kai hnga dingmi minung tampi si an kai kho loin an um hna lio ah nan fanu nan fapa a pum a tlamtlin ko bu a ngan a dam ko bu in dothlennak ah i tel loin Delhi hna ah zaam, Malaysia hna ah kal khati i an simi kha a taktak si ahcun ningzah tuk ding si. I Lairam a vengtu ding cu Lai miphun kan si. Kanmah nih kan ven lo ahcun aho in dah a ven hlei lai? Mirang pa rai na kan ven piak lai lo. Taluk pa rai na kan ven piak lai lo. Nihin ni ah Ukraine nih zeitluk in dah Russia ral a doh i a ram a ven timi khi ramleng ummi nih cun keimah nak nan hngalh deuh lai. An nupi le an fale vialte an kaltak hna. Nihin ni kan dirhmun ah Kawl PDF pawl zong tampi ka hmuh hna. Kum 50, kum 60, Hluttaw Kuzale te hna, sibawi Dr. Tlang Tlang te hna, CDM an tuah i CDF an nau le sin te bak an um i PDF an nau le sin te ah an ai mi te an ai ve. An nupi le an fale te hna an i kalpi hna ka zoh hna i cheukhat cu an fale kum hnih kum thum te hna hi. Cu lio ah kannih nih kan mino pawl kan nau le kan fale pawl dothlennak ah tel ve loin chia an kaiter hei ti Malaysia kalter Delhi kalter ti bantuk hi taktak ruah a si ahcun harnak caan lio ah na miphun na zamtak si ahcun miphun zuak ka si miphun zuak chungkhat kan si kannih cu ram kan ngei lo miphun kan ngei lo ti kha nan ruah ding ah ka hin chimh kan duh hna. Chin miphun na si ahcun atu bantuk in kan miphun nih nau nganfahnak i in lio ah hin kan ram le kan miphun zungkhat zong Pathian nih a kan piakmi kan ram hi miphun dang kut ah tlakter kan duh lo. Cucaah cun nihin ni ah kan dothlennak ah hin a herh ahcun kan nunnak zong kan pek ko lai tiah ka hin mino tampi nih caan kan taktak thil a si. Ni zeitluk in dah kan ngei kan miphun sa ding rian kan ngei timi an i fiang chinchin i a zaam cangmi kha cu an va zaam cang ko i kha a zaammi pawl nih khan a thok ahcun a zaammi pawl ruangah khan kan nau le cheukhat zong cu lungdong mi tampi an um. Ruangah ti ahcun ziam annih nih Malaysia an kal Delhi an kal kan kan kal khawh ve ko ṭung. Annih Malaysia hna Delhi hna an kal i tangka an kawl i an nu le pa tangka an kuat hna lio ah kannih tah kan ramtang ah hin zeidah kan tuah tiah mah le mah biahalnak tampi a chuak. Lungzawl ah tampi a chuak. Sihmanhsehlaw tlawmpal caan a vun rau kanmah nih kan si khawh tawk chim kan chim khawh le cawnpiak khawh kan i zuam hna. I atu a tangmi kan nau le pawl khi cu raltuk zong ah a fitmi, chimh zong a ngaimi, a felmi, a ral zong ṭhami pawl i miphun ram caah aa fiangmi lawng an tang ko. I khi chungah tahchunhnak ah tlawmpal te zok hmuam maw din ai maw a va hmangmi ngat caan ah mi hi nu le pa lungtling lo deuh in a um hmangmi zong cu minung tlangval lawng te a thong umnak hmun ahcun khat hnih cun um ve ta. Sinain kha pakhat hnih pawl lawng zong kha nu le pa nih kan zoh ding si lo ti kha chim ka duh cun ka van chim lio te ah ka van peh ta ko lai ka bia sa pah nain Hakha khuachung ah a um kho rihmi cun Rangkun Mandalay ah a ummi Kalaymyo ah a ummi mino tampi zong nan si ah nu le pa zong nan si ah sport day hna va tuah Khrihfabu mino fellowship hna tuah ti bantuk bawlung chuih te hna mu cun dawr dawr ṭha ṭha ah birthday party hna tuah i rawl thaw thaw hna ei i post ti bantuk tlo tuk in tuah khi tuan tein ka rak chim peng. Hi ruang ah khin kan nau le tampi a moral a rawkmi um. Ziah kan hawile nih sport day hna an tuah, futsal hna an chuih, bawlung hna an chuih kho. Mino fellowship hna an tuah, Khrihfabu ah an i pum, khoia hna an sa. Kannih an tang ah pastor hmanh kan nei lo. Pastor te zong nih rak tlawn in Pathian bia te rak ruah, thla te rak campiak ti zong kha a caan hmaan tein a fawi lo. Kanmah rual te kan i pum hna i kanmah rual te nih kan thiam lo bu in mi hmai hmanh ah a diak bal lomi nih kan si khawh tawk tein Bible ca tlang khat tlang hnih te kan rel, thazaang kan i pe, thla kan cam ti hna. Kha kan si lio ah eidin kong ah cheukhat cu din awk ti hmanh an dinmi ti hmanh hi ka zoh i ka mitthli tla. Khakha zeidah aho rian dah a si hlei? Kha bantuk an tuah lio ah khuachung ah kan um riangmang i sport day hna kan tuah. Kha bantuk kha kan va tuah zong ah okay hei um ko sih. Nain online cungah kan i post kan i tin kan i nuamhnak. Hi tluk in kan i nuamh lio ah hin hi bantuk in hnangam tein kan i nuamh khawhnak hnga ding caah kan hawile cheukhat nih an nunnak zong an pek cang i an kut in ke zong an pek i atu lio hin thingtang le ramtang ah nu le pa hi hmanh i hmu lo in kan hawile nih an kan ven ti kha nan rak philh lo ding zong cah chih kan duh hna. Nanmah nan i nuamh bantuk in nuamh a duh vemi minung lawng te an si, minung lawng te an si. Nanmah he nanmah zong an i ngai hna. An i hmuh hna tikah an ngaihchia. Kha nih khan ralkap ral teinak ding ca i an thinlung an thazaang an pek kho hngami tluk in an pe kho ti lo. Nanmah bantuk in an i nuamh dih ve si ahcun ahodah kan ram caah rianṭuan kun lai? Kha bantuk in i nuamhnak nih khan kan miphun luatnak kan pe lai lo. Kan miphun caah tulio cu har kan tuar lio caan a si. Cucaah cun i hrem cio ko hna usih. I ral meithal kan tlaih khawh lo hmanh ah kan hawile caah zeidah timi khuaruahnak te, thlacamnak te, thazaang peknak te he ṭangṭi hna usih ti zong kha cahchih kan duh hna tampi ka lawm. Siseh, na cungah na lawm tuk hringhran hi bantuk in duh na duhnak sang tukmi na vun kan chimhter na vun ka leh ka biahalnak zong na vun ka leh caah khan ka lawm tuk hringhran. I kan mino hna hi nan har hrimhrim ko kan ralkap hna nan har hrimhrim ko timi zakhat ah zakhat kan i fiang i tu caan zongah cun tu bantuk caan zongah cun mipi tampi nih tu bantuk dirhmun thei loin kan cawlcanghnak tete vun langhter tuk le internet cungah langhter tuk hei ti bantuk ah zei bantuk in dah kan ralkap hna an thinlung a fahter ti zong kha na vun langhter chih caah khan kan vun i fiang kho i kan vun theih theih tlainak zongah khan kan vun hman lai i ṭhin i rem a haumi le i ṭhin a haumi zong kha vun i ṭhin khawh kha kan i zuam lai. I ralkap pawl nan dirhmun ah hin ta naite ah kan rak theih bantuk in khan USA active army a si liomi Elvis Sang kha CNA camp Camp Victoria training a rak pek hna timi kong zong kha kan vun theih a rak kir hnu i a chimmi kong he pehtlai in khan kha bantuk tete zong kha kan vun theih tikah kan i lawm tuk i upatnak zong kha kan pek. Kha bantuk in ramleng in kal in ram chungah training rak pek hei ti bantuk ramleng hrim nih ka zawn nam ma nan umnak ah kan ralkap hna training rak pek le rak bawmhchanh ti bantuk khi ta nanmah caah hin a herh tukmi si maw zeitluk in dah a herh khakha amah a rak ratmi kha ta nan ni ca khin zeitluk in dah support a pek hna timi kong he pehtlai in khan ta nangmah na ruahnak tlawmpal tin na kan chim kho hnga ma? Si pakhatnak ah raltuk timi hi hriamnam nak hmanh in pakhatnak ahcun thinlung ṭhawn i thinlung duhnak ngeih timi khi a rak biapi tuk. I a ralchiami thinlung ah raltuk a huam huaha lomi chimh zong a ngai lomi ralkap cu zeibantuk meithal ṭha a tlaih zong ah ral a tei bal lai lo. Cucaah cun khai chim duhmi cu ramleng bak ah phan cangmi US ram ah maw khua ram ah maw nuam tein vawleicung ram ṭha timi ah hnangam tein a um kho komi minung nih rak kir riangmang in kan miphun nih tulio cu kan miphun i ven hau tiah mipum bak in tahchunhnak ah Buhmu Thawng Za Lian, Demi Cia, Pu Thawng Thawng Za Lian, a fapa Moses, atu ah Elvis khati bantuk bak in a rak kan tlun hnawh tikah zei si ti cun kha nih khan meithal a kan phawh lo hmanh ah training an kan pek lo hmanh ah anmah mipum bak an rak tlun i nan doh bantuk in kan doh ve lai, nan thihnak hmun ah kan thi ve lai tiah ram ṭha a um cang komi nih an rak kan timi nih khan tam tuk kan moral kha support a kan pek cang. Khi a dangdang an tuahmi kha cu va chia rih ko usih. I cun 2022 chungah ramleng tampi Chinchup te hna an rak tlung. US lei a hlei in US lei hi an tam. Europe lei zong Australia lei zong an si. I ral na kan dohpi lo hmanh ah khati in an rak tlung i kan raltuknak hmun tete, kan ralkap umnak hmun tete ah zeitin dah an ei an din, zeitin dah an ṭhut an dir timi nan rak kan hmuhpi i kan riahnak te nan riak ve, kan ei mi te nan ei ve mi khi tangka nan kan phawh lo hmanh ah nan muihmai kan in hmuh hna mi nih khin aw kanmah lawng kan si lo. Hi tluk i ram ṭha um cangmi hmanh nih an rak kan ratpi. Cun mi cheukhat kan hawile nih kan ram le kan miphun an zamtak lio ah ramdang in an rak annih cu hika hmun an um cang hnu ah ramdang mi sinak zong an lak cang hnu ah kan miphun caah hika hmun ah thih ngamh nun ngamh in an rak tlung i kan har ning kan sining vialte rak kan hrawmpi timi nih khin tam tuk lungrualnak zong siseh cun thinlung ṭhawnnak lungsaunak a kan pek ti zong kha khatnak an chim ka duh. Pahnihnak ah ralkap cu professional army kan si a hau. I ṭha tein kan ral kan ralhrang hna hi kum za tluk in raltuknak lei experience a ngei cangmi an si. World War One, World War Two in ral tu cangmi ralkap an si. Hei chim duhmi cu Kawlram ralkap rampi state budget hmang in kum 70 chung thazaang aa ser i ṭha tein military training a kai i raltuk a thiammi ralkap an si. Cu pawl he kan dohnak ding ahcun kanmah zong kha a fitmi experience ṭha tein training ṭha tein well train kan si ve hau. I cucaah cun kanmah le kanmah lawng kan train mi nih khan caan caan cu tlamtlinh lo. I tu bantuk in US te hna i ṭha te training a dihmi US ralkap i caantling tein rian a ṭuanmi minung nih an rak tlung in training an kan pek tikah khakha kan caah biapi tuk hringhran. I hmailei zong ah a dangdang David cu vanchiat kan vanchia i a ca tlun hlan ah aa khawng i Pathian tu nih a kan ven i a nunnak kan huhphenh piak i dam tein US phan kho. I a dangdang zong atu bantuk in training a kan pe khotu raltuknak zong ah a kan zul khomi a kan dirkamh khotu nan um ahcun kha nih khan tam tuk kan nau le thinlung zong ah rian an ṭuan i thinlung lawng ah si loin kan cawlcanghnak ral kan tuknak ca zong ah kha bantuk i ram ṭha ah ṭha tein training a kaimi hna nih training nan kan pek khawh ahcun tampi ka hin kan i chap ko lai ti kha chim ka duh. Ralkap cu hiti ṭha te training pekmi kha a hruai zong an fawi, chimh zong an ngai. Khi obedience kan ti nawl ngaihnak kha nawl an ngai i kha bantuk pawl kha hruai awk zong ah a ṭha. Kha ti si lo i atu CDF kan dir bantuk in cun lakhruak piin kan vun luh cio hna tikah ralkap ralkap bantuk in kan vun rengh hna le khi kan celh lo. Kan rengh hna lo ah le khati i training kan kan i rengh ṭung lo i ṭha te i kan i ṭhithruai khawh ṭung lo ahcun kan ralkap kha a rawk ding kan si fawn. I khatik ah khin hruaitu caah khin laklawhnak tete le harnak tete ka tam ngai. Cucaah cun cu bantuk in hmuhtonnak a ngeimi nih kha bantuk i raltuknak lawng hmanh si loin admin lei te ṭhithruainak leadership training ti bantuk lei si zong ah kha bantuk tete zong ah khin training nan kan pek khawh ahcun a ṭha tuk mi si i kan caah san a tlai tuk kan i lawm tuk ti zong kha van chim ka duh tampi ka lawm. Siseh, Salai Ngun San Aung bia na ka lehmi cung ka lawm tuk hringhran i U Bawi sinah khan caan ka vun pek ta lai i amah nih comment kong i question kong ah siseh cun lehnak tete kha vun hmang ding khan caan ka vun pek lai i U Bawi nang nih a rem na tining caan vun la te ko law. Siseh, si ka lawm tuk. A kan zohmi zapi te kan i lawm caan karlak ah kan vun phiat ta lai i ka hin pu nan si le tlangval nan si zong kha kan i fian lo caah Facebook i comment nan ṭial ning te khan kan rak chim ko lai i Vei ah Hlei Thang kha ka hawipa nih Bulian kha an fih tuk te ṭha ko. Minung nih khan kan uar dih lai ti kha kan i ruahchan lo ah a kan fimi khan um lai ti kha kan theih cia si ko ti kha vun chim tak ka duh. Pan hiang hiang liang kha vei ah ka lungleng lo i tu he hak sa kho deuh riai lo a sak he ti khawh phun sa lo hmailei ah tai lo ka zuam lai cun vei ah sak herh sele sak zong kan sak te lai mu. Vei kha Salai Riva kha IDP camp timi le CDF timi cu i pehtlaih khawh si lo mu a dang te si. IDP cu ralhrang cozah nih khunpiu buin a um khomi si cah khan makha phun dang te policy dang te si ee ti kha vun chim ta ka duh. Cun Dawt Cung kha zunari si ma zei ma si kan fiang lo. Kha bantuk comment kha cu hmailei ah nan tuah ti lo ah a ṭha. Hika cu bia i ruahnak si nan hmuh ning nan ruahnak kha aa khat lomi kha opinion tampi nan ṭial khawh ko. Asinain minung i volhpamhnak ti bantuk te pawl kha comment ah rak kan ṭialpiak hlah. Hmailei ah kha bantuk kha nan kan ṭialpiak ahcun a ṭha lo. Tuzaan kha pakhat khat khuan in ruah sualmi nan khan sa sualmi um lai tiah kan ruah cah khan hika hin a niamnak tein kan i chim ah ṭha i kan a kan zohtu kan audience nan si caah kan in upat hna. Hmailei ah kha bantuk kha rak kan hmanpiak ti hlah tiah zaangfah nawl kan duh hna. A sui ka lawm mah bia si ta rih seh. Siseh, ka lawm tuk hringhran. Ubawi na kan leh piakmi cungah. Siacun Salai Ngun San Aung kha comment question he khan pehtlai in khan tlawmpal ka zawn hin biahalnak tete ka rel khawhmi kha ka vun in hal lai i comment chungah Chabik nih a ṭialmi ah khan tulio Thantlang kahdohnak ah hin Hakha CDF lei in zeitluk dah nan i tel khawh ve tiah a hal i leh awk a ṭha vial in khan na rak leh piak ding khan kan kan nawl. Zeitluk dah zeitluk dah nan tel khawh ti cu percentage phunphai in vun chim hau phun si. Bialehnak vun leh awkah a har ngai. I Hakha Thantlang khuachung tu Tilim operation timi ah khin cun CDF Hakha min in kan kal kho lo. CNA le anmah Thantlang CDF an si. Pakhat. I amah belte atu Thantlang vennak ah khin a biapi taktak ve tiah kan ruahmi cu Thantlang ah Hakha nih ralkap chap kho hna hlah seh. Cun Thantlang ah ralkap thazaang a ṭhawn tuk ahcun Camp Victoria ca zong ah a him lo caah Hakha ralkap le Thantlang ralkap kha ralkap ching kan ti i tin ralkap exchange tuah kha ralkap a hmun i ṭhial zong kha i ṭhial kho hna hlah seh. Cun timit thlai zong dawn kho hna hlah seh. Hakha nih Thantlang hi ke lam lei in support pe kho hlah seh tiah biatak tein timit in nan rak theih cio bantukin kan ralkap company pahnih in chiah i cu ahcun Zophei an i tel, CDF CNA an i tel, Thantlang hi an i tel tuk lo. Amah Thantlang khuachung kahnak kha an focus deuh ve caah Thantlang hi tlawmpal a caan a herh ning tawk in tahchunhnak ah kan ralhrang thazaang a tam tuk deuh caan a si ahcun an rak kan telpi i annih hi Thantlang lei deuh ah an focus. Cucaah atu i timit i CDF Hakha nih ral kan tukmi khi vun ruat ve hmanh law Hakha lei ah a rak lutmi ral si lo. I kan duh ahcun CDF Hakha nih khika zawn khi kan chuahtak khawhmi si. A ruang cu khika ralkap nih khin Hakha caah harnak an pe lem lo. Hakha in Thantlang lei a kalmi tu an si. Cucu kan nih nih kan operation target tak na chiah vemi cu Thantlang ah ralkap an luh khawh si ahcun i Thantlang peng ca zong ah him lai lo. Cun Thantlang in Camp Victoria lei ca zong ah a him lo caah hi Hakha in a chuakmi ralkap hi cu kan si khawh chung kan kham ve hna lai ti thazaang kan chuah i cucu kan nih Hakha nih kan i ruahmi cu Thantlang vennak caah hin hi ral hi kan tukmi si ti kha kanmah i kan mindset kan concept cu si ve. I Thantlang khuachung tu ah khan cun naitan kahnak ah khan cun kannih cu kan i tel kho lo ti, ti khan si ko kan kal kho lo. I pakhat pahnih te cawlcanghnak tete ummi zong cu um men lai nain ralkap tei a chung thilri kha phianghlang tein ka hngalh dih ve lo caah kha zawn ah khan cun khat pahnih detail tein khan cun ka chim kho hnga lo. Ka lawm. Siseh, ka lawm tuk hringhran. Thatik zong mah bantuk question na kan hal caah khan kan i lawm. E chim amah nih chimnak kha si ko kan i tel ko sinatein a min taktak kan i tel lo kha si. Kha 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 bantuk kong kha cu information tu ah khan vun tla sehlaw information i share nak tu khan tla sehlaw ral donak la kongkau kha cu anmah nih an theih bikmi le anmah nih planning special an neih ko mi si ruangah khan anmah an cawlcanghnak tu kha cu anmah sinah khan vun up phut ko hna usih. Kanmah mipi nih cun kanmah rian te kilkamh dan tu kha kanmah kan rian te kha ṭuanṭi ko hna usih timi zong kha ka lei hin vun in support kha ka vun duh hna. Le pahnihnak question hal ding te a ummi cu vei kong ah khan sisehlaw mipi lei kong in khan a vun hal le ka zawn hin ka pawk uk nih khan a halmi si i kan nu kan hnu i Hakha dawrkhar dawrkhar ter ruang i dawrkhar ruang i thongtla mi hna harnak an tongmi mipi kong ah khan a si i kha khan a question cu zeidah a si ti si ahcun duhlonak langhter in dawrkhar hi a biapi mi a si ko lo maw? Harnak a tongmi an tam tikah nang zeitindah na ruah timi kha an halnak si i dawrkhar bantuk duhlonak langhter i dawrkhar ti bantuk ṭhukṭak hi a biapi mi a si maw? Zeiruang ti si cun kha kha bantuk dawrkhar na an duhlonak an langhter ruangah khan thongthlak le harnak a tongmi mipi an vun karh ruangah khan hi bantuk thil tuah hi ta a biapi ko maw, mipi hna caah ta ral hi a si deuh maw timi kong he pehtlai in khan nangmah na ruahnak kha an hal i na kan leh kho ding in khan kan vun nawl. Lo siseh, biahal tu cungah ka lawm. Na ruah ning na ka ti caah ka ruah ning hi a dik dik lo ti kha si loin ka ruah ning in ka chim lai caah khan nangmah na pommi si le si lo cu nangmah nawl si lai i pakhat pahnihnak ah CDF Hakha aiawh si loin keimah pumpak min in atu kong ah ka hmuh ning te kha a tawifiannak tein min chim ka duh i si ti ahcun dawr kan khar kan timi khi CDM kan tuah timi hi khan a khat mi khi si. A idea cu mu zung kan kai lo, kan nuar timi kha si i cucaah cun nihin ni ah dothlennak ah a lamkip in kan tuah lai kan ti bantuk in pakhat cun pahnihnak ah tahchunhnak ah kan ram ah Chin, Chin National Day ti bantuk cun Revolution Day ti bantuk khatkhat nisung nilawi kan ngeihmi kha Kawl ralhrang cozah nih nihin ni tiang hin pakhat hmanh dotla tein an kan pom piak lo. Chin National Day zong Chin State Day a rak kan ti piak thul. Chin National Day zong ah official tein thil a kan tuah piakmi um lo, a kan pom piakmi um lo. I kha bantuk tete um kan thopuai zong si cozah nih hngalhpimi kan ngei lo. Kha bantuk pawl kha kha message kha kan pek duhmi sin. I dawr kan khar tik zong ah khan hi cozah hi kan duh lo i kannih zong nih hriam kan tlai kho lo sihmanhsehlaw kan ti khawh chunmi cu nikhat kan pawcawmnak ca i dawr kan tuahmi kha kan i din ve. I hawi in cun Sabbath nih naruk ni an ulh bantuk si ko. Kan nih zong nih Pathian ni ah Sunday ah rianṭuan lo in dawr tuah lo dawr kon lo in kan um bantuk in khin pakhat ahcun kan duhnak kan langhter cun kan miphun upatnak kan hriamtlai hna upatnak kan langhter mi khi a si i kei cu khi kan tuahmi khi a herh tiah ka ruah. Khi bantuk kan tuah lo i Hakha khuachung khin dothlennak lio si ko nain mipi khi zeihmanh a tong lo bantuk harnak zong a tong lo bantuk a lungre zong thei lo bantuk zeihmanh a tuah lo bantuk piin kan um peng ahcun kan dothlennak ah khin khi kan tha kan thi a dai. Kha bantuk tete kan tuah ve mi te nih khin aw dothlennak le pei a si hi ti lo rawl lo in kan fale tampi ramtang ah an um hi atutan hi kan miphun caah a biapi tukmi caan a si hi ta dothlennak pei kan tuah lio a si hi timi kha rimai a kan pek ṭhan a kan hngalhter ṭhan lengmang. Cucaah cun thong a tlami zong cu Pathian nih ka hmurka ka ngaithiam seh khat hnih zong cu an um ve ko lai. I dothlennak lio ah Pathian nih kan nunnak tu kan veng selaw dothlennak ruangah ralhrang ka doh ve ruangah thong ka tla timi cu kan te le kan fa hna chan ahcun i uanpi awk a tlak tuk te dingmi tuanbia an si. I thongtlak cu a har tuk hmanh kan duh lo hmaan ko. Asinain kan fiang ruangah si lo, zu kan rit ruangah si lo, mi hi kan sik ruangah si lo i nu kan tlaihhrem ruangah si lo. Kan miphun caah a dikmi thil kan tuah, a dik lomi kan doh ruangah thongtlak awk tlak nu thongtlak awk tlak pa kan si ahcun cucu kei cu miphun caah i uanpi awk tlak a thil ah ka ruah. I Pathian tu nih chuah ṭhannak zong lam on piak hna seh law thong chung zong an ngandamnak zong Pathian tu nih zohkhenh ko hna seh, an nunnak zong veng ko hna seh law i a thi hmanh pen cu kha bantuk dothlennak caah thil kan tuahmi ruang i khat khat harnak kan ton a si ahcun cucu Pathian min in i lawm ko usih ti zong kha ka hin thazaang pek chih kan duh hna ka lawm. Siseh na bialehmi cungah kaa lawm tuk hringhran i biahaltu na cung zong kaa lawm tuk timi kha vun chim ka duh. I ka zawn hin biahalnak pakhat ka ngeih rihmi cu zeidah a si ka si ahcun tuan deuh in na chim bantuk tuan deuh kan halmi i na ka lehnak ah khan ramleng i a chuakmi a rak kan tlawn i kanmah sin te i kan eimi tirawl an ei i kan dirhmun te a kan zohpi cu kan thazaang si tuk ko te na timi ka vun theih te khan keimah zong kaa lawm. Asinain question pakhat ka ngeihmi cu hihi Camp Victoria nan i hruai ning ah ralkap pawl nan i hruai ning kha soisel le duh lo ti kha si loin khan keimah nih khan question keimah nih khan kha bantuk khi ruahnak te ka vun ngeih ve mi kha si ruangah khan ka palhmi a si a um sual si cun rak ka ngaithiam ti zong kha vun in nawl cia ka duh. I Camp Victoria nih naite ah harnak vun tonmi kong kha kan vun theih tikah kan ngeih zong kha a chia le Mah kha kong kha cu vun um rih selaw question ka ngeihmi cu atu US bantuk in US ram in kan vun rat cio tikah hin Camp Victoria Victoria Base ti bantuk ralkap pawl an umnak hmun hi cu khoika ram a si hmanh ah USA si zongah Europe lei si zongah ralkap pawl umnak base hi cu zeitik hmanh ah mi sawsawh mi sawsawh pawl hi luh khawh hi a ngahmi base a si lo ngahmi hmun si lo security tha tein dirpi security special in ngeih i mipi sawsawh hi sullam ngei lo in luh khawh ngahmi hmun hi a si lo ruangah hin Victoria Base hi ta US in a rak tlungmi ramdang in a rak tlungmi kan ralkap hna nan dirhmun hmuh kan duh ko a timi paoh khi ma nan hei luhter ko hna asiloah Tha tein business a ngeimi, tha tein minabia training pek a rak rami hei ti bantuk in biatak tein background check hnu a lawng ah nan luhter hna. Kha bantuk in mi kip an vun luh tikah ta nanmah caah ral a si kho maw ti bantuk kong he pehtlai in khan tlawmpal te kha na vun ka chim. Hi kong cu CNF CNA thithruainak kong a si caah khan na duh ning in cun kan let comment na lo. Nain keimah ka hmuh tawk ahcun ramleng lei in a rak rami pawl hi cu an zohter pah dih ngut ko hna kan pu te nih khin mu. I nain tahchunhnak ah khin atu khi party party lai kan ti te khong si atu CNF party pawl upa pawl umnak khi le ralkap maw army umnak khi cu aa khat lo. I army pawl umnak tiang khi cu detail in cun an zohter thang hna lo. I tahchunhnak ah CBC USA upa project pakhat in an ra i khi bantuk hiti bantuk mu deuh NUG lei upa hiti bantuk deuh cun training pek na chim bantuk in business pakhat khat a ngeimi khi cu an zohter ko hna rua tiah ka ruah. I kan kan nih tu cu khin inn pakhat ah alliance in a ummi kan hei si caah khan kanmah pawl umnak hei ti bantuk khi cu Hakha lei mi deuh an rat ah khan cun hei kan leng ko. Kan nih khi cu khati i office bantuk a si tikah khan mu. Nain ralkap taktak pawl ti i base an umnak kha cu an lut chuak lem lo. I keimah ka hmuh ning a mu tuk ah mipi paoh cu. Nain khatlei ahcun security cu khi a loose deuh ngai ti cu ka ruat ve. An thlahdorh deuh ngai khi mipi pawl khi a lut chuak khi ka ti tawn. Atu hi Kawl ralkap hmanh ra hnga selaw kan theih ṭung lai lo ka ti caan zong khi um. I kha zawn tete ah khan pakhat hnih cu nain atu hi cu nai a vun kan kah hnu ti bantuk khan cun check kaih pawl zong kha biatak tein an vun rengh deuh hna i a lut a chuakmi ah khan mu civil mi kha duh paoh in luh chuah ngah lo ti bantuk cun suimilam cuzat cuzat lakka lawng ah luh chuah ngah ti bantuk te zong kha ṭha deuh tein an vun sersiam i a hlan bantuk nak in cun an strict deuh ngai tiah nai hrawng ka hmuh ning cu si ka lawm. Siseh, Salai Ngun San Aung na cung kaa lawm tuk hringhran. Mah kha bia halnak kha kan fiang tein na vun ka chim i kaa lawm. Zei ruang ti si ahcun ralkap taktak an umnak ahcun mi sawsawh zong cu luh nga lo, civilians pawl va luh nga lo i a herh takmi lawng luh nga timi na vun chimmi hrim nih khan ka thinlung khi a daihter deuh. Zei ruang ti si ahcun tu na chim bantuk in khan soisel le duhlonak langhter kha si lo, security a strict deuh ahcun a ṭha hnga maw timi ruahnak he khan vun halmi si ruangah khan mipi hna zong nih khan a ruah zia kan thiam hram u. Zei lei paoh ah hin i mah le mah i kilkawm hi cu a herh bikmi si. Kan theih lengmang bantuk in kan ralkap hna hi hriamnam ngan pipi hi a ngeimi an si lo. Bantuk atu lio lebang cu nan theih cu air strike in vanlawng in bomb thlak thluahmah kan si nain vanlawng kahnak hriamnam hi hriamnam ngam hi a ngeimi kan si lo ruangah hin kan i kham khawh i atu cu kham lei hin kan ṭan rih hi a hau. Cun hriamnam zong cu kan ṭan rih a hauh ruangah hin a zei paoh ah hin security lei zong cu a herh bikmi si. Ralkap pakhat pakhat nih i timh bikmi zong cu a herh bikmi si. Cun ram lei i ramleng in a ummi kan pa le kan ṭa le fimnak sang ngeimi hna zong nih kan ralkap hna nan va tlun hnawh hna mi le cun nan va dirkamh mi hna hi upatnak sangpi kan in pek hna. Cun a tlung rih lomi a ruatmi zong kha tlun ding in khan encourage zong kha kan in pek ṭhiamṭhiam hna. Te zong khai ka hmun te vun chim ka duh. Ek nolh cang bantuk in Salai Ngun Sang Aung bia na ka lehmi a ṭha tuk hringhran, na cung ka lawm tuk hringhran. Keimah theihtlei tampi zong na ka chap ding ka ruah. Sia cun ka zawn hin U Bawi sinah khan bia caan ka vun pek lai i amah nih biahal ding a ngeihmi te kha vun hal ding in khan caan ka vun pek lai. Mah dih hnu cun keimah sin i khan biahalnak le bialehnak in khan caan kan vun pek kan vun peh ṭhan lai i U Bawi sinah khan U Bawi nangmah nih zaangfah tein caan vun la ta ko law. Siseh, sui ka lawm. Caan ka vun lak lio lo ah update ding pathum te ka vun update chih ta lai i Pu Run Uk te chungkhar kha nih dollar 100, cun Hniang Lian nih dollar 100, Pu Sui Bik Thang nih dollar 200 an rak kan kuat i kan i lawm tuk hringhran. Kan i lawmhnak ca kan pai vun bengh piak ta hna a si. Siseh, ong ong ah kan i tong kho ka lawm ti kha vun nolh than ta ko ning. Tunai tun deuh na vun chuak ka si. Kan hnulei kha voikhat te kan rak i luai sual sihmanhsehlaw tu ah mipi he hmunkhat ah kanmah he kan i tong kho ṭhan hna i kan i lawm tuk ti kha vun nolh ṭhan ka duh. Voi ah tuan deuh a hramthawk in na bia ka vun thei kho dih lo i aan halmi hi na chim ciami aa hal ciami aa thuat ciami si cun a ka chim ciami si tiah vun ka ti lo kha zaangfah nawl ka vun in duh. Mipi zong nih vun ka theithiam ti u. Tuan deuh ka vun ṭin pa khan na vun chimmi ka vun theih thluamthlammi pakhat chungin mipi sinah chim ka vun duhmi cu ral thawh hi ruah lo pin ral a thomi kan si tikah hin tuan deuh ah Aung Aung nih a chim bantukin a hramthawk ah khan cun a khua te a peng ti deuh ti bantuk a sang ti bantuk te deuh te khan hriam le nam le thilri tete zong kha rak zalh pahmi kha a um ko. Sihmanhsehlaw kan zoh ve lengmang tikah ral teinak taktak cu hmunkhat ah rian kan ṭuanṭi khawh lawngah kan tha um deuh cang lai. I sersiam caan a za cang tiah kan hruaitu hna zong nih an ruah i atu lio hruaitu dirhmun zong in kan ruah i biatak tein hika lei zong zeitindah kan i lungrual khawh lai, hmunkhat ah rian kan ṭuanṭi khawh lai ti hi an i zuam cio kan i zuam cio mi si. Atu zong hi kan kal cuahmah kan i funtom kho dih ko lai tiah ruahchannak kan ngei. Hi cucu kanmah hika lei lawng si loin ramchung i a ummi ralkap zong kha nan biapi bak ti kha chim kan duh ve. Ralkap zong nih khan a bu deuh i rianṭuannak kha thiam tete um zong mi nih khan a bu deuh rian kan ṭuanṭi khawh ṭha ti kha rak kan focus piak ve law tiah kan duh ko. Tahchunhnak bia ka vun chim ta lai i naite ah Hakha CDM caah hriamnam pakhat nan mipi nih nan thawhmi phaisa in kan cawk i a zinthong pakhat hi dollar 200 si. Kha bantuk meithal kha hmunkip ah kan caw kho lai maw tiah cun camp ca khan kan caw kho lai lo ti a fiang pah. A zinthong zong kha kan caw kho dih lai maw ti kha kan caw kho lai lo ti kha a fiang pah. Cu ruangah kha bantuk kha Hakha CDM caah pahnih pathum kan neih khawh i zinthong tu kha tampi kan cawk khawh ahcun kha pawl tu kha an i chok lai a herhnak ora an do lai ti bantuk khan a bu deuh in ral doh ṭi khawh ding kha kan i timhmi si ti kha chim kan duh i atu ah hika hin nan hruaitu vialte nan pengtlang zong meeting kan tuah kan i chawn ve lengmang hna. A si khawh chungin a bu in rianṭuannak kha usa kan pek hrimhrim lai ti kha kanmah le dirhmun hun chim ta ka duh. Hi cuka zawn cu pakhat siseh law atu i pahnihnak ka vun chimmi hi cu. kan i hruainak kan bu aiawh in a si lai lo i keimah pumpak dirhmun kha si lai. Question ka vun hal duhmi hi a vun i phundan deuh caah a hram ka vun chim ta lai i keimah pumpak nih ka rak ruah ning zong ah hin CNF CNA nih hin hmun le hma zong an i daih bak lo i minung vei ah hmunkhat ah rak umternak dingah hmunhma zong an i daih lo, caan zong um lo caah khan CDM cu training an rak pek hna i an rak kirter hna tikah caan karlak hi kan rak zohpiak chung hna hau tiin keimah keimah pumpak dirhmun in cun caan karlak khi kan zoh chung hna lai i a rauh hlan ah hin hmunkhat ah rian an ṭuan kho dih te lai ti hi CNF ah an um dih te lai ti hi keimah nih cun ka rak ruah ning kha si. I atu ah Aung Aung kha na biachimmi te pawl ka vun ngaih tawn tikah khan pengtlang huap kha cu pengtlang ca te CDF kha cu pengtlang ca si CNA kha cu national level si ti bantuk te kha na vun chim pah tawnmi ka theih. Cu tuan deuh zong ah khan Hakha CDF le CNA cu a dangpi kan si lo. Hakha CDF ruangah CNA kha a tha der hrimhrim hlah seh ti bantuk na vun chimmi zong kha ti pa ka vun theih thluamthlam tikah khan keimah nih question ka vun duhmi cu pakhatnak bik ah Hakha CDF dirhmun in na chim khawh lo zong si le nangmah pumpak dirhmun in CNA ah CNF ah vaa fonh te dih ding hi vision nan ngei maw? Zeitik set ah khin dah kan vaa fonh khawh te lai tiah plan nan ngeihmi dah a um maw? Ti kha vun chim ka duh i cu bantuk question ka hal ruangah khan mipi nih confuse kan si lo ding kha chim ka duh ta. Zei bantuk dirhmun i an kal zongah Hakha CDF kha a ṭhawn cu CNA ṭhawn kha si ko caah khan tukum chungah kan i tinhmi 2 million in 60% hriamnam kan cawk lai timi kha atu ka question nih khan dawn hrimhrim hlah seh ti kha vun chim tak ka duh. Ka question cu ong ong Hakha CDF dirhmun in na chim khawh lo zongah nangmah pumpak dirhmun in tah CNA ah hin CNF ah hin i fonh dih ding hi plan na ngei maw? Zeitik ah dah kan i fonh kho lai tiah na ruah? Cucu kan ruah lo ah tah zeitindah kan tuah lai? Zeitindah kan i fonh khawh lai timi na vision tah um maw timi kha um kan chim kho la ka lawm ko ha. Ah, lo se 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 voi ka lawm bak se biapi taktak mi si. Kan leh kan leh lai tikah hin ah aa harh ngai. I na duh ning zong kan let comment le lo. I pakhat ah cun atu hi kanmah hi ah meeting kan vun ṭhu ta rih hnik. CDF Hakha he meeting vun ṭhut ning kan nei. Cu kan meeting ahcun CNF kan pale nih propose a kan tuahmi kong ah bialehnak he uh, i ceih hau ding khi si. Naite ah khan CDF Hakha hruaitu vialte cun CDF Hakha tang i zatlang uknak ah circle president, circle chairman pawl fimcawnnak le department kip i tumvo ngeitu vialte minung 26 meeting kan kai CNF he bia kan ruah. Atu na vun ka halmi zeitindah One Army cun Chinland Council dirh ding kha CNF nih atu an ot cuahmah cang. I cucaah Chinland Council timi tangah khan mah pengtlang cio i mah le bing cio in mah le pak cio in mu le mai i ser i i uk sawsawh in khan local government sawsawh in cun kan kal khawh lai lo caah Chinland government timi kha a tlangpi in zeitindah kan tuah khawh lai timi kha ICNCC he zong an i ruah cang. I cun hluttaw kuzale cheukhat pawl he zong an i ruah. Cu hnu ah khan CDF pawl kha a phu phu in an kan auh cio. Thantlang zong an auh hna. A dangdang zong an auh cio hna i kannih zong khan kan auh i nikhat chung cuticun bia kan i ruah hna i zeitindah keimah pumpak ka hmuh ning ahcun ralkap phu tampi kan ngeihmi nakin ralkap phu a ṭhawngmi pakhat kan ngeih ahcun ral kan tei deuh lai ti kha ka ruahmi si. Ruang cu command and control kha a biapi tuk pakhat ah strategy kan suimi zong siseh pakhat ah a biapi tuk. I asinain kha kanmah Hakha lawng ba fonh nih khan kha kan kan hmuitinh kha a tlinh hlei lo. Tahchunhnak ah Zoland PDF an um, Mindat CDF an um, Kampala CDF an um, Falam CNDF an um. Kha bantuk pawl kha aa fonh duh ding kha an si lo cu zapi theih si ko. Asinain kha pawl an fonh lo hmanh ah nihin ah hin fiang tein kan hmuh khawhmi cu Hualngo ram CDF, KKG ti bantuk, Dai CDF ti bantuk nih cun CDF, CNF hi an nu lam pa taktak ah an chiah hna i hika hmun Victoria Base bak ah hin an headquarter zong an chiah i anmah ṭhithruainak tangah an cawlcang, an dirher. I cucaah cun hei ti duhmi cu kan zapi te atu lio i CDF phu hlei sarih phu hlei riat hi kan fonh dih khawh lo hmanh ah CNF hi neihniam cia deuh a simi kanmah pawl hi cu i fonh kho usih law CNA khi kum thum chungah ralkap thonghra ngeih ding plan an suai. Cu thonghra cu CDF pawl auh loin a leng in recruit an i tuah kho lai maw tiah cun an i tuah kho lai lo. I cu ruangah atu i training zong basic training a dih ciami kan ralkap pawl kha zeimawzet khika ah khin kan luhpi khawh ahcun a ṭha ti zong khat khat ka ruat. I cu nak in a ṭha deuhmi cu amah nih a kan timi propose a kan tuahmi cu atu i nan um ning te khan nan um ko hnga. I Hakha hi brigade pakhat ah kan um. Brigade tangah kan um i brigadier zong kha CNA nih brigade brigadier rank kha kan pek lai. Cun battalion commander zong kha CNA nih bothum rank kha captain rank kha kan pek ko lai an ti. I cun company commander zong kha aa tlakmi sinthum maw, bokhat maw, bohnih maw kan pek ko lai. I ralkap vialte zong kha i khaka khin nan kal lai, khaka khin nan um lai ti kha si lem lo. I atu nan sining te khin kan cohlan hna lai i a min tu kha CDF Hakha ti si ti loin CNA i battalion brigade 5 maw va si hnga 6 maw va si hnga khati bantuk khan um kho u law cun uknak tu kha cu Chinland government tangah Chin state level pi in i kal kho dih seh Chinland level pi in i kal kho dih seh law kan duh ti kha propose a kan tuahmi le an timi si i cu ning in cun kan cohlan khawh ahcun ṭha tuk tiah cu kan hmuh ning si. Nain zeitik ah kan fonh lai zeitik ah kan kal ti kho lai ti kha cu keimah pumpak in kan let kho lo. Rianṭuan ti hawi he zong bia i ruah rih hau hnga an cohlang lai maw cohlang lai lo ti zong kha ruah awk a um. Cun kanmah i atu council ah rian a ṭuanmi OC upa EC upa pawl zong kha an kan timi cu kanmah nih CEC ah hin CNF i CEC ah nan lut dih lai nan duh ahcun nan a duh lomi tu cu nan um ko hnga. Cun atu ah nan ngeihmi tete zatlang uknak ah nan ser ciami department pawl zong kha kan cohlan dih lai i kha department herh ahcun department dang zong ka hin kan chap thluahmah lai a herh ning in cozah pakhat pi kan ser cang lai caah cu i kan ser tharmi department pawl ahcun hman a tlakmi paoh kha cu a herh ning in kan in hman hna lai i dirhmun zong kan in pek hna lai hmunhma kan in onh hna innka kan in onh hna ti kha anmah an chimmi cu si. Nain atu ah hin ralkap lei kap in pakhat te kanmah lei kap ah thazaang nak ummi cu kannih cu hmun kip ah kan kal lem lo. Hawinak in cun ral kan tuknak ah Kawl lei Kawl lei Sakai Tai te Sakai Tai zeimawzat le atu ah ahcun Falam peng lei deuh te Kalay ah rak kaimi ti hrawnghrang hin kan kal. Cun kan ralkap pawl khi lift khut lak an duh tikah flexible tein khut zong kan i pe kan i ṭhithruai ning khi a flexible deuh ngai. Ralkap tluk in kan strict lo. Cu tikah ralkap cu herh ahcun thaizing ah minute minute ah kal ti cun kal a hau. Thaizing ah thlatlang ah kal ti cun kal hau. Khati bantuk si tikah CNF CNA ah kan lut dih lai vun ti selaw atu CDF kan ralkap khi tam deuh cu an din kho men. CDF in um i amah hmunhma te ah raltuk cun duh ko. Asinain CNA tang ah va luh bak i CNA nih cuka cun kal khaka cun kal ti bantuk ti vun ti ding ralkap ralkap taktak bantuk bak i vun i rengh ding ah khan cun a thinlung nih a duh lem lo a cohlang kho lem lomi kan nau le an um pah len. Cu zong cu kanmah hruaitu pawl nih kha dothlennak a dih tiang raltuk ding kan i ot ko caah CNA kan luh zong ah kum hra hlei nga na tuan lai tinak si lo i dothlennak a dih tiang kha na tuan ve ko lai caah atu bantuk in kan pale nih innka kaupi kan on piak lio ah hin kan sining hi khaka lai ah i pe usih law hriamnam zong hi kan ngei kho deuh hnga i tiah i cawnpiak le i chimh rih cu caan zeimawzat cu lak rih kan hau rua ti khi keimah ka hmuh ning cu si. CNA lei tu nih cun an kan hnawh ngai cang. Zei tu rauh hlan te ah hin CDF pawl CNA pawl hi i fonh kho usih ti kha CNF CNA kan pale i an hmuitinh cu si. Mah vial cu kan leh khawh mi si law ka lawm. Siseh, aw ka lum. Kan mipi zong nih mah bia an theih kha ṭha rua tiah ka ruah. Keimah pakhat te comment tuah ka vun duh ta mi cu thil hi voikhat pi ah duh ning in tlam a tling kho lo ti hi mipi nih kan theihthiam cio ah a ṭha i caan zeimawzat cu kan hun lak ta rih ko rua a ṭha rua ti kha keimah pumpak ruahnak zong si caah a rauh hlan ah hin raltei kan duh taktak ahcun hmunkhat tiah kan i fon kho hna lai, rian kan ṭuanṭi kho hna lai ti kha ruahchannak kan ngei ko. Cun atu ah mati kan ti tikah khan hmunkhat ah ra kan do lo ti a si, a si hrimhrim lo ti kha mipi zong nih rak kan theih piak ti zong kha chim kan duh fawn. Kan umtu dan kan structure ti kha kan vun chim duhmi si ti kha vun chim tak kan duh. Hi bantuk in tuzan caan ah hika hmun ah CDF dirkamhtu nih mah bantuk bia kan chim tikah kan phaisa thawhnak kongah tukum ca i kan i tinhmi kongah pakhat hmanh dawnkhanternak ngei hna hlah usih. Kan i tinhmi kha kan i tinh ning bak in tuah usih law Hakha CDF a ṭhawn cu CNA a ṭhawn si tiah khan ṭha tein ruat kho hna usih. Nihin ni tiang ṭha tein ra atu timi kan si ti kha kan mipi nih philh hrimhrim hna hlah usih law kan phaisa thawhnak thazaang kha derter hna seh ti vun chim kan duh. Cun hruaitu tete cu pakhat pahnih cu a chawnh zong ka chawnh pah ve cang hna i tuzan ah Hakha CDM ca zong ah hika hmun hin keimah pumpak cu ka ruahnak chim ka duh ko. Kan bu ruahnak tu cu a si rih lo. Keimah pumpak ruahnak si. Bu timi cu ṭha tein i ruah i ruah i mihi lam hi kan kal cang lai tiah hruainak pakhat khat nih decision sungphiatchet biakhiahnak a tuah tikah cun cu hruainak tang te ahcun kan kal khawh dih ding kha a biapi tuk ti kha chim ka vun duh. Supporter zong nih kha bantuk bu nih biakhiahnak a zul duh lomi ramdang kawl aa timmi kha cu ho pengtlang kan si zongah kan i support hna lo i biakhiahnak ning te kan zulhmi te kha kan upat piak cio hna ding hi kan ral teinak ding ahcun a biapi tuk ko rua ti kha vun chim ta ka duh. Cucu keimah ruahnak si kan bu tu cu ai ko lo ti kha vun chim ka duh i rauh hlan ah ral tei kan duh ahcun hmunkhat ah biatak tein i hruainak lei zong kha kan i fonh khawh hi a ṭha ko rua ti kha keimah pumpak zong ka ruahnak zong si ti kha vun chim ka duh. Siseh, a sui ka lawm tuk mah vial kei caan siseh ka lawm. Okay, U Bawi na cung ka lawm nan bia ruah nan bia halnak le nan bia lehnak hi ngeih ngeih a nuam ti lawng si lo khi a ṭha kho taktak mi information si nan cungah kan lawm tuk hringhran. U Bawi zong nangmah na ruahnak na vun kan cheuh chih ca zong ah khan kan i lawm tuk hringhran. E ka zawn hin mah mah bantuk question hal hi a ṭha maw ṭha lo ti cun tam tuk hi cu a ṭha tuk mi zong cu va si lai lo na tein khan ka vun hal phut ka lai. Salai Ngun San Aung he atu tiang kan ral dohnak na zoh tikah hin ralkap pawl ralkap tiang min kanmah kan ralkap pawl an sining zong biatak tein na theih i na hmuh na ton nangmah nangmah hrim zong kha ral dohnak ah kal lengmang mi na si tikah hin ralkap pawl i nan dirhmun hi nangmah nih fiang tein na theih lai. Cun mah cun Min Aung Hlaing a ralkap pawl i zong hin na dohmi nangmah personal te na va kal na va dohmi si tikah hin an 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 chain hi tlawmpal cu na theih hrimhrim lai. Mah tikah hin atu bantuk kan dirhmun ah hin ta ral teinak lam hi kan i naih ko lo maw? Nangmah nih na hmuh ning ah hin ral hi kan tei deng maw kan tei deng lo timi kha na ka let kho hnga ma? Ka lawm. Ong na ona mute. No. Kan president pa nih cun kan khua ah an hal le zeitik ah dah kan tei lai ti hi kan hal lengmang hlah u, zeitluk rang in dah kan tei lai ti tu hi i zuam u tiah a leh hna i hei ti duhmi cu ral tei ning kong ah cun zeitik ah timi cu a nai maw a hlat timi hi ruahnak cio si tikah ti fiang tein cu chim khawhnak cu um lo nain pakhat point tete in tlawmpal ka vun chim lai i te zeidah si ti ahcun pakhatnak ah kha CDM kan tuah tikah cozah a duh ning in rian a tuan kho ti lo, a cawl kho ti lo. Cun international lai chim tikah tiah US Congress na siseh UN ah siseh ramdang ah lobby in tuah i mah tikah ram tampi nih an cohlang lo. Mi Aung Hlaing SAC kha an pom lo. Cun sanction tampi a rak chuak i kan tangka te hna a tla thluahmah Kawlram ah business economic collapse si tu lio ah. I siyun chawva lei in a cawlcang kho ti lo. Ramchung ramleng he chawleh chawthalnak ramdang he a tuah kho ti lo. Cu pawl cu cozah sinak pakhat in kan tei thluahmah nak si. Cun ram ramdang dangdang ah NUG kha mandate duhsah duhsah tein a vun ngei thluahmah ramdang dang nih vun theihpinak le official in a si lo hmanh ah an ton hna bia an ruah hna hei ti bantuk tete cun ramdang pawl nih atu Kawlram i kan tonmi boruak kong ah hin tlawmpal te cu nikhat hnu nikhat attention an kan pek deuh khi an hmai an vun kan hoih deuh kan kong an vun theih deuh kha pawl vialte pressure kha tampi mi online cungah a phan i cun a hlan ah cun annih kha tlaihsit an si fighter anmah nih an rak kan kah i kannih kha defense in kan um Asinain atu cu anmah tu kha defense in an um cang i kanmah tu nih kan nam cang hna. A fawinak in Hakha peng ah rak ra ulaw Halkha Halkha hmanh ah khin Changte inn ral hranghrang cu Simi Simi independent ngah cang kan ti kan ti tawn hna i capo in federal nan lonh deuh bak cang nan nih cu Simi independent nan si kan ti hna i Sangte inn ral hrang ah cun uniform he zong kan vak ko. Halkha khuasung hmanh ah mu Cucu si. Khuazei khua hmanh ah ralkap mui hmuh awk zong um lo. Hakha peng ah khuazei khua taktak hmanh ah ralkap kan ṭihnak, palek kan ṭihnak um ti lo. Kanmah te kan i uk, kanmah tein khua kan khang, kanmah tein lai kan rel. Hei chim duhmi cu anmah tu kha kan ben thluahmah cang hna. Cun a hman bal lem lomi vanlawng biatak tein a hman. Cucu a fawinak an ṭumpit ah aa su cangmi uico cu zei bantuk uico a der hmanh khi va dawi usulaw ṭumpit ah aa suk cang ahcun aa let lai ah kan seh ko lai. A ngeihmi thazaang dihlak kha a chuah i ral, ral a ser aa vin ve dak caah kha bantuk in atu hi Mi Aung Hlaing a ral tuk dan hi ral tei ding in ral tu ti lo. Zeicen tu dah kan caan ka peh khawh lai timi i vennak tu in ral tu cang. I atutan zong cu an ke in an rak kai tam lak te. Hi atutan hi ceilak tein ṭhut cang hna i a vun biapi ngaingai. Tutan a rak kaimi pawl hi an thilri zong kan hrawh khawh, an minung zong kan kan lak khawh hna ahcun hi nih hin tampi kan boruak a thlen lai i mipi thathawnak zong a chuahpi lai ti kha ka zumhmi si i teinak kan hmuh ding ah hin acozah nih rian a ṭuan khawh ti lo caah martial law hna a chuah i a fawinak in cu a thil tuahmi tete khi step by step kan zoh tikah cozah rian ṭuan kho lo, economic collapse a si, fimcawnnak zong a tuah kho lo, ngandamnak zong ṭha te a tuah kho lo, cun tu ah election ka tuah lai ti cu zong cu a tlamtling lai lo, fiang ko. A tlam a va tuah hmanh ah amah USDP party hrawnghrang an va chuak lai. Zei ram hmanh nih kha cozah kha a pumpi lai lo. Official ho cozah hmanh nih recognize an tuah lo tikah cun mandate zong an nei lai lo. Ramdang cozah he zong i pehtlaih khawhnak an nei hlei lai lo. An duh cun hluttaw zong ser ko hna seh nain khuazei ram hmanh nih bia zong an ruah hna lai lo. Amah le mah hi mah le mah hruaitu ah va i thim i mah le mah i uk sawh kha an si ko. Caah cun atu i a thil tuah dan khi a ralkap kan i kah ning lawng zoh loin cozah pakhat kan si tiah an i ti i SAC an i ti i kha nih khan zeitluk in dah ram hruainak ah thil an kalpi khawh, zeitluk in dah an sungh cang i an hitpi i thil an tuah timi tete khi pakhat hnu pakhat vun cuanh ahcun tu hi kan teinak ding ah kei cu 75% tluk cu kan kal cang ko tiah keimah nih cun ka ruah ning a si. Ka lawm. Siseh, thawngpang ṭha tuk si cun na vun ka leh khawhmi cu kaa lawm tuk hringhran a si. Vawlei cung dirhmun in vun zoh tikah international level in vun zoh tik zongah cunglei in bawmhnak minung kanmah kanmah lei ti ral atu tu lei tu kha bawmhnak kha um i min awng hai cu hohmanh an cohlang lo timi zong kha kan vun hmuh khawh caah khan kan i lawm tuk hringhran. I pakhat te vun hal ka duhmi cu atu kan nih kan live hi Hakha mipi zong nih tampi a kan zohmi an si caah Hakha mipi sin ha seh cun Thantlang lei oh khuachung lei a ummi te ramchung a ummi tampi nih a kan zohmi kan si caah hin ramchung ah hin raldonak a um tikah ramchung minung vialte zong hi mipi hi a temtuar mi ah hin an i tel tuk hringhran an temtuar tuk hringhran. Mi hi kong he pehtlai in ralkap kong lei i an khansa chikha cun a chim cang tikah mipi lei hi ta hi bantuk in harnak a tongmi anmah bantuk bantuk hi an umnak cungah hin ralkap pakhat a ne in nangmah ralkap pakhat a ne hin ta zeitindah thazaang peknak le hnemhnak bia chim na duhmi hna an um maw? A um si ahcun nangmah nih na si khawh tawk te kha vun chim ding khan kan sawm. No na mute ṭhan u zaangfah tein. Siseh ka lawm tuk i thihar ngai cu si. Mipi nih hin an kan dirkamh tuk hringhran. I ramleng ramleng ummi nih ngaihchiat chawva in na kan zohkhenh bantuk in hin pawpi anṭam, alu, aithing, khahchuan, hnakphek ti tete an ngeihmi cun a ṭhit um ṭhitnak hei ti bantuk an tuah tikah sahleh hei ti bantuk te anmah le an khua kiangkap ah um ciomi kan ralkap hna tete kha an i chuah an i vah tikah a ti hrai khat te zong maw cun a chui te pakhat khat tete changreu tete ti bantuk rak ronh cio ti bantuk phunphun in kan ralkap hna mipi nih an kan dirkamh i kan i lawm taktak. Khuate lei ah hin cun kan ralkap pawl kan hmuh hin an hna ngam e an i ko. Nain khuapi chung ummi hi biatak tein lungre theimi zan zong ah i kuh tho lo le chun zong ah ningti in mah le inn cia lo cia ah khua a sami nulepa tampi an um. Cheukhat cu an umnak kha ralkap nih kaih an tuahnak kiangkap a si tikah an inn zong a rawk dihmi hi ti bantuk ti meithal kuan ruangah a pemmi, a tlizaammi, puanhma a tuarmi mipi zong tampi an um hna. Hi atutan kan dothlennak hi tuan tein rak chim bantukin pau dothlennak cu mipi dothlennak si, people revolution si kan timi te kha mipi zong nih zaangfah tein nan thinlung ah i sehchih in kan philhpiak hlah u law kan ton nan tonmi harnak kha aho nu aho pa ruangah a si ti si loin ralhrang pa Min Aung Hlaing uknak ṭhalo mi ruangah kan miphun caah nihin ni ah hin kan i pekchanh vemi si ti te kha lungthawnnak he rak kan ruah piak ko u ti zong kha chim ka duh. A caancaan ahcun kan ralkap cheukhat din ei a thiam lomi kan naule zong nih an hrocer hna caan zong a um sual kho ko men. Kha bantuk caan zong ah aw ramtang ah sapi an um. I cun chungkhar ṭhennak a khat lomi background phunkip in rak rami kan si hna tikah kan thinlung put le kan zia kan za zong kha a khat dih kho lo. I Khrihfabu hmanh ahcun pei i sik i cak cu um tawn cu i Christmas hmanh ah pei mandat zong kiak te lak kan i velh tawn ko kha. Ka hei ti duhmi cu kha bantuk in kan ralkap hna he lung i hmuh lonak le ngaihchiatnak te zong na ngeihmi um sual um sual kho ko men a ngeimi te nan um kho ko men kha bantuk caan ah CDF Hakha cu an fel lo a zu an ri an buai a cutin an si mipi an hro ti kha si loin aw e zeitin zaangfak in an nih hi rak ṭhat lennak pei ṭhat ve lo hi hei ti bantuk din ei pei a thiam lo hi ti bantuk tein khan pumpak tu in hmuh piak a ruah zia thiam piak zong kha nawl kan duh hna cun a biapi tukmi pakhat Hakha ah chunzan ti awk in zarhkhat ta voi hnih voi thum kan i kap. Hi nihin ni tiang ah kan Hakha khuachung ummi kan nu le kan pa nih zamtak lo tein nan kan dirkamhmi hi a biapi tuk i thawngpang nan kan chim kan kalnak kip ah cuka ahcun ralkap an um cuka ahcun palek an um ti nan kan chimhmi khi kan caah biapi tuk kanmah tein chawhhlan yi kan ti lai cu te mi ngiatu tampi i chiah len hau loin kan mipi vialte hi kan mit le kan hna nan si kan thawngpang ah hmuhnak nan si nan zapi tein cucaah cun atu ah nanmah khi hei zaam dih ulaw Hakha khuachung ummi vialte khi va chuak dih hna sehlaw aho nih dah tilrawl a kan pek lai cun ralkap pawl nih an duhnak paoh ah hmunhma an lak lai i an duhnak paoh ah inn ah an lut lai an chuak lai i cutikah kannih kan nan fale caah luhchuahnak zong a har lai kan duh ning in kan cawlcang kho ti lai lo cucaah cun atu bantuk tein thihnak le nunnak rikar bak ah um bu in zin le kuan le bom lakah thinphang thlalau te nan in tuk ko bu in ni tiang Hakha nan dawt CDF Hakha nan dawt Chin miphun nan dawt i chuahtak lo tein nan humhak mi hi ralkap cawlcanghnak ca zong ah a biapi tuk hringhran i cucaah cun hmailei zong ah zam lo tein Hakha ah zei bantuk dirhmun kan phak zong ah umpi ko hna usih chuahtak hna hlah usih ti zong kha nawlpat chih le forhfial chih kan duh hna tampi ka lawm. Siseh na cungah kaa lawm tuk hringhran. Ka mipi hna atu a kan zohtu vialte zong nih kha atu kan live te hi share zong khan rak kan bawm hrimhrim mu ti zong kha biacah kan vun in duh chan hna. Tu bantuk Salai Ngun San Aung na bia na cahmi hna le lunglawmhnak na chimmi zong hi a biapi tukmi si. Nangmah na aw aan hrimhrim tein kan mipi hna nih an vun theih tikah hin cun an ca zong a thazaang salai i an thinlung zong an hnem khotu biathla si timi ka zumh caah hin na cungah a hlei zong kaa lawm. E atu ah hin ka aw ka biahalmi kha ka vun peh hlan te ah hin ka zawn hin ulian sinah khan caan ka vun pek ta lai i amah nih a herhmi tete vun chimnak te kha a vun ngaih lai mah dih in khan kan bia halnak kha kan vun peh ṭhan te lai i ulian caan ko law. Siseh sui biahal awk zong kha a um tuk lem ti lo tu kha nan vun cover dih i tuzaan cu a kan ngaitu zong. nan lung zong aa hmuih ngai kho men ti ka ruat. Cu rualrual in nan lung zong a vaivuan sual kho men ti zong kha ruah a um. A chan cu dothlennak lio a si caah khan tahchunhnak ah kan tei deng tei lo deng ti pawl zong kha comment hna khan vun i el pah si. Tei le tei lo timi kha mipi kan ṭhawn kan lung aa rual ahcun teinak chung kan lut chom ko lai. Mah kha a biapi mi cu si ko. I zeingtilai cozah strategy a kal dan i cozah a ren khawh lomi cozah i a kal ning a kal phung vun zoh ah khan teinak chung le kan lut cuahmah ko timi pawl tete tu kha vun thliar in vun chim vun relmi kha si timi te zong kha mipi nih nan kan theihthiam piak ding zong kha vun chim kan duh i cun atu ah 2 million project timi hi a herhmi si ruang ah khan he tiah ṭan kan lak cio hrimhrim kha a hau. I tuzan ah zeitilai kannih Hakha cu kan chim lengmang bantukin hramthok te zong in kan duh ruang i hriamtlaih kha si lo chim lengmang mi kha si ral do a duhmi hodah kan um ti si ahcun ahohmanh kan um theng lo asinain a sul le a ram le a kong le a caan le a sining nih a pek ruangah ral hriam i tlaih kha a si ko caah khan kan hriamtlaimi kan mipi ralkap ca khan kan si khawh tawk in ṭan kan lak ding kha a biapi zungzal ko. Cun atu ah bia kan vun i halmi tete zong kha an vun kan lehmi kan i lehmi tete zong khan i fonh zeingtile ral hi hmunkhat te do ṭi ṭhawn lungrual cu teinak si timi chung ah khan tahchunhnak ah CNA ah va fonh zong ah siah va fonh lo zong ah siah kan ṭuanmi kan dohmi ral ka ca khat ko i hmunkhat te ah ṭhawng tein vun kal ti kha si ko caah khan mipi nih khan lungtuai tamnak um lo tein khan kanmah le kan dirhmun cio tein kan ṭannak hmun in khan he tiah ṭan lak cio in a caan cu ti tikah kan u le pawl silole ka hin ramtang lei i kan kan mipi ralkap pawl nih an kan khanpi mi an kan lairelpi mi cung tu kha upat piak in thazaang chuah in kar kan hlan ṭi hna cun teinak chungin kan lut zau ko lai timi te kha tuzaan i kan vun i halmi tete le comment online te hna comment kan vun i tuahmi tete biadawh lo deuh le kan ruahnak ping deuh in kan vun i khen deuh lomi tete hna um sual si makha vun i theihthiam cio ding khan personal cio tein khan vun i leh awk ṭhat lo caah khan dawtnak te tu he khual ram miphun caah khan ṭan la cio ko hna sih kan i bawm cuahmah rih ko hna si law timi te tu kha te ko caan kha kan la ti lo kan lak lem ti lo ca tu hi Kawi Awng zong hi tu hi Salai zong hi tu hi a chuak rua a rak lut ṭhan manh ti ma dik ima kha a rak lut ṭhan sile a sui na biahal mi khan hei pe te ko lai ima kha te kha kei kha atu zan i kan vun i ruah mi le comment tete kha vun fun tom ta ka duh mi kha si a sui caan na vun ka pek ka lawm a vun lut ṭhan ko he Salai he nangmah nih khan caan vun la beh te ko a dih tiang. Okay, siseh, ka zong khin thawng tlawmpal vun thanhnak le bantuk in funtomnak tete khan na vun tuah zong ruangah khan kan i lawm. Kannih cu chim lawng bantuk hin Hakha cu Hakha Rungtlang aa thawng kha cu Hakha CDF support group kan kan si kan ti tikah khin Hakha CDF taktak Hakha ca lawng kha a si hrimhrim lo ve kha kan chim lengmang bantuk khin kanmah maka zawn chungah khin Zokhua peng Hakha amah Hakha khuapi cun mi e Senthang ti khin aa tel dihmi khi kan si. Mah ti khin kan rianṭuannak hei ti bantuk zongah khin theithiam lomi caah cun aa ṭhen dihmi khin kan rel hnga na te kan i ṭhen lo ti khan aa funtommi bantuk hin rianṭuan ṭimi kha kan si ko timi zong kha vun nolh ta ka duh. A si ahcun ka zawn hin Salai Ngun San Aung na vun kan luh piak ṭhan khawh caah kan ka lawm tuk i kan live zong kha vun sau nate kan bia i lehnak lai i ruahnak kha vun ṭhat tuk rih caah khan question tete nan ngeih si ahcun caan um ah khan cun vun hal piak zong kha kan in zuam te hna lai i comment nan ṭiam ti zong kha kan rak rel biaṭha an um tampi kan i lawm tuk ti zong kha vun chim ka duh. E a si ahcun Salai khan na vun i manh si ahcun nangfa tein biatlang kawmnak zong siseh law cun nangmah nih na duhmi nangmah nih na sia herhmi ramleng ummi mipi ca zongah theih awkah a herh ti na ruahmi siseh cun ramchung ummi mipi ca zongah theih awkah a herh si ti na ruahmi advice pek na kan duhmi paoh kha nangmah na thinlung chung ummi le chim na duhmi a herh na timi kha biatlang kawm pah ah khan vun in chim ding in khan kan vun in sawm i nangmah nih caan zong kha nangmah nih aa rem zat na ti zat in khan lak khawh ko ti zong kha vun nolh chih e nangmah sin caan ka vun in pek. Hello, ka lawm tuk. Siseh, tutiang cheukhat cu ih caan a thu cangmi ram zong nan um lai. Cheukhat cu zingka ah rian tlolh in kan ngaimi zong nan um lai. Saupi lungsau tein kan kan dothlennak caah miphun nan dawtnak nan langhter i nan caan nan rak pek, nan kut nan rak samh cio timi kan hmuh tikah hika lei i rianṭuanmi nan fale nan nan unau dirhmun in kaa lawm tuk ti zong kha nan chim ta ka duh. I Chin miphun cu hlan lio ah kan van a chiatnak cu nation timi level kan rak phan manh lo. Falam ah Falam ram uk bawi, Hakha ah Hakha ram uk bawi, Tidim ah Tidim ram uk bawi, Tonzang ah Tonzang ram uk bawi tiin mah le te cio in kan rak i uk hna i Mindat lei ah mah te ve khati khan ram pakhat timi siangpahrang pakhat hruainak tang ti bantuk cun president pakhat hruainak tang ti bantuk ah zeitik chan hmanh ah nation level ah kan rak phan manh lo. I kha kan si tikah Kawl kut kan vun tlak tikah khan i Kawl he biaruahnak kan vun ngeih tikah 1947 February ah Pinlung sacheu in min kan thut i Kawl nih an kan hlen. I nation building kan tuah kho manh lo. Khati khan Kawl kut tangah kan tla i kan vaivuan saupi. 1948 ah Sorry ka pawng ah rianṭuanmi an vun um ta i dakaw. 1948 ah phunghram an fehter i cu phunghram ning in cun a kan hruai i democracy phunghram an ti nain kha phunghram finalize a tuahtu a ṭialtu U Chian Htun lila nih a timi cu hihi cu hi Kawl miphun nih tlangcung miphun pawl cunlah hip khawh hna lai timi phunghram ah phunghram a si timi kha Ai Aung nih a rak vun khan mi si. Khati khan kan kal i 1950 kum khat kum hnih inn song suya hna an kai. Ne Win te pawl kha chan zong ah Laimi hlan ah cun Chin Rifle hna kan rak um ve. I Kawlrampi innsing tiang an rak lak lio ah rak khamtu Pu Hrang Ṭhio te Laimi Pu Van Kulh te ralkap ṭha an rak ngei hna nain an kan uk e Kawl nih Bodah bata a si lomi cu rengsang nan kai kho lo ti zong kha a vung chuak. 1960 kum khat kum hnih ah uknak lak a vun chuak ṭhan. Pu Hrang Nawl te Kaptung Nu te pawl nih hriamtlaih in dothlennak an rak tuah sihmanhsehlaw cu lio ahcun pehtlaihnak lamsul siseh atu bantuk in telephone te hna ramchung ramchung koko hmanh ah zeihmanh peng khat le peng khat a pehtlaih khawhnak zong a rak ṭha lo. Tuan deuh ka chim cang bantuk in state level phangphang lawng an rak si nation building kan phanh khawh lo tikah peng khat le peng khat kan lung aa rual kho lo. Kan rak i ṭhenṭhek dih. Cuticun hriamtlai phu zong nih dothlennak an tuah nain an thazaang a ṭhawng kho lo. 1974 phunghram vun ṭial ṭhan sinain kha zong ah kannih Laimi caah namnehnak phunghram anmah nih hramhram uknak phunghram ah kan chuah. 1988 ah 1988 in CNA CNF kan pale nih hriam an tlaih. 1990 ah election kan tuah ṭhan i kan ram ah Aung San Suu Kyi nih teinak a rak hmuh sihmanhsehlaw Aung San Suu Kyi zong an tlaih i amah zong a duh ding in a chunmang a rak tlamtlinh kho lo. Uknak an pe duh lo. Tan Sui te nih Sawmawng te Imawng te nih an kan hruai hui. Cuticun 2008 phunghram an ser i kan hmuh bantuk in kan biaknak an kan namneh, kan ramri an kan en, kan nunphung kan caholh an kan dolh an kan timh, kan sining vialte cuticun kan kal 2008 in 2010 ah thimnak an tuah i 2008 phunghram tang in a kalmi thimnak a si caah MP ṭhutdan zong zeimawzat kan hmu ve ko nain kan miphun covo taktak chimrel khawhnak nawl kan rak ngei bal lo. 2015 ah election an tuah ṭhan i NLD nih eidah an hmuh. Sihmanhsehlaw NLD nih kan miphun covo a simi kan duh taktakmi kan nunphung, kan caholh, kan biaknak, kan zatlang nun, kan national identity taktak dirkamhnak, cuaisannak taktak ahcun NLD zong nih zeihmanh policy a kan ngeihpiak lo i an kan tuahpiak thai lo. Kanmah te rorelnak kan timi kanmah tein i uknak zeihmanh kan ngei kho lo. Kan MP pawl zong nih an duh ning in bia an chim kho lo. Kan minister pawl zong nih an duh ning an cawlcang kho lo. A cunglei in centralization in an kan tlaih dih. I cucaah cun maha maha lumiu ciwa timi Kawl miphun nih kanmah hi kan ngan bik, kanmah hi kan si bik timi lungput in tlangcungmi vialte kha nan neh kan si i 2020 election a vung chuak. I 2021 ah uknak an lak tikah hihi kan nih caah cun uknak lak lo i election tuah lengmang nak hmanh in uknak lakmi hi kan caan ṭha si tiah ka chim theo tawn. Hi uknak a lak ruangah Laimi zong a hlan ah aa funtom kho lomi pengtlang dang nang peng kei peng aa ti tawnmi kha kan i fun. Atutan cu Joseph kha Pathian nih Egypt ram ah sal ah a ule nih an rak zuar nain a miphun tlenhtu ah aa can bantuk in le Daniel zong sal ah Babylon ah a rak phan nain a miphun caah chanchuahtu bantukin khika hmun ah vuanci dirhmun tiang a rak phak bantukin ramdang ah a rak zaam a rak kalmi refugee in harfe tein Malaysia in Guam in kan mitthli le kan hnapduk he ka kai ah van zat kan rak i ṭah kan rak i ṭhen. Sihmanhsehlaw nihin ni ahcun vawlei cung hmun kip ah ram ṭhaṭha ah fimnak phun kip kan cawng. Catang sangsang kan unau nih nan kan ngaihpiak. Company tlangtlang ngeimi zong nan um, rian ṭhaṭha ṭuanmi zong tampi nan um zong hna. Hi vialte kha Pathian nih a zoh i nihin ni atu hi cu Laitlang sifak te nak sinain a za cang. Vawleicung hmun kip ah fimthiamnak in siseh, ngaihchiat chawva in siseh, thinlung in siseh, i lungrualnak, i funtomnak, ṭanṭinak a um cang. Nihin ni hi Chin miphun luatnak ding caah cun thawh caan a za cang tiah Pathian nih ri a kan khiahpiak tiah cu ka hmuh ning si. I ramdang a phanmi vialte kan rak in ṭah hna, kan in ngai hna. Nu le pa he i hmu ti loin a thimi, a lomi tampi kan um. Sihmanhsehlaw kha vialte kha Pathian nih kan miphun luatnak ding caah a rak kan timhtuahmi a si, a rak kan sersiam piakmi si ti kha ka pom ning si. E nan zong nan ruat te tiah ka ruat. Cucaah cun atu tan dothlennak hi kannih cu ka vun chim cang bantukin a hlan zongah miphun pakhat in kan rak dir kho lo. Atu tan dothlennak kan tei khawh a si ahcun Chinland timi Chin National timi Chin miphun pakhat thantar pakhat tangah a luh khun khomi Chin ka si tiah uangthlar tein aa chim khomi nation level building pakhat kan ser khawh hrimhrim lai. Cu kan ser khawhnak ding ahcun pengtlang kip kan biapi, biaknak Khrihfabu kip kan biapi, kan mi pumpak kip chungkhar kip kan biapi dih. Caah cun tutan dothlennak ah kan tei lo a si ahcun a hlan lio bantuk in sal ah kan tang ṭhan lai. I cu sal kan tan lawng hmanh si loin a hlannak hmanh in kan zual deuh lai. Kan ca a tlau lai, kan holh a tlau lai, kan biaknak an kan dolh lai, kan biakinn an khangh lai, kan vailamtah an phur lai. Sianginn ah an ca an kan cawnter lai, an holh an kan cawnter lai. Kan ramri an kan en lai, an kan chuh lai. Kan umnak hmun ah an ra lai i business an rak tuah lai, dawr kan an rak on lai, an kan dawpdolh thluahmah lai. Kannih cu an hlawhfa fang, an kuttang minung ah kan cang lai. Cuticun duhsah tein vawleicung ram dangdang kan phaknak hmanh zongah kei cu Chin ka si tiah i chim ngam lo awk tiang in a derthawmmi miphun dirhmun ah kan phan lai. Kan van va ṭhat bik i Pathian nih thlua kan chuah, Pathian nih a kan ven i kan van va ṭhat bik ah Chin timi min a tlau lo phungphang lawng si lai. Nain Chin timi i essence an hittara timi Chin miphun sinak identity taktak kha hmuh awk in a um ti lai lo. A tlau dih lai. Cucaah cun tutan hi cu aho paoh kan si ah kan ba tuk cang ko men lai. Sinain kan thazaang pe rih ko hna usih. I chap rih ko hna usih. I cuticun Chin timi miphun pakhat pi ah uknak pakhat tangah aa ṭhithruai khomi ram pakhat a ser khomi kan si ding a biapit tuk caah tutan hi cu aho paoh ka ba cang, ka lung a dong cang, ka zuam ti lo ti lo tein lungrualnak he dir rih ko hna usih, aho paoh ṭangpi rih ko hna usih tiah sawm le forhfial bu in ka bia ka donghter tampi ka lawm. Siseh, na cung hringhran i na kan chimmi vialte a ṭha tuk hringhran. I tuzan kan biaruahnak zong a hramthawk in a dongh tiang zongah nangmah nih bia hramthawk in siseh a donghnak tiang zongah lungsau tein na rak kan telpi, na kan ṭhutpi. Cun kan biahalnak vialte zong lungsau tein na vun kan leh caah kan i lawm tuk hringhran. Atu bantukin Rungtlang au thawng a hlei in caan na kan pekmi hrimhrim hin na cungah kan i lawm tuk. I hmailei i na kar hlannak ram ca na rianṭuannak siseh, ramtang i na tlonlennak ah siseh, Bawipa tu nih in kilveng ko selaw him tein lam in hruai zungzal ko seh ti zong kha vun chim ka duh. Cun nangmah pakhat lawng si loin kan ralkap vialte si hna seh, an cung zongah upatnak sang bik kan in pek hna. Ka zawn ram leng i ram ṭha i kan um cang ko zongah hin kan thinlung le kan ruahnak, kan fimthiamnak seh kan chawva hin kan in ṭanpi hna. Nanmah nan ral cu kan ral si ve i nan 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 dohmi kha kan dohmi si ve hrimhrim. Cucaah cun zaangder le lungder in um hrimhrim hlah u. Kanmah zong nih zeitindah nan lung ṭhawn khawh lai ti zong hi kan i zuam hrimhrim ko ti zong kha vun chim ka duh. I pakhat tete thawngpang ah ṭha lomi kan vun theih caan zongah hin nan dihlak te kha kan in ruat hrimhrim hna lo. Atu ah Salai Ngun Sang Aung zong nih a vun chim bantukin zuri mi hei ti bantuk thawngpang tete kan vun theih hna zongah khin chikkhat cu kan ngeih vun chia na tein a an dihlak an si timi lungthin khi kan nei hrimhrim lo. Hi ka zawn kan ralkap chungah hin paralcha paṭhawng kan i bochan mi hna kan ram nih kan i bochan mi hna nan si, kan future nan si timi hi kan in theih hrimhrim ko hna. Cucaah hin cun kan zapi tein ṭangṭi hna usih. Mipi vialte zong tuzan ah a hlei bik in chawva in a rak thawhtu, chawva in a kut rak samhtu nan cungah kan i lawm tuk hringhran ti zong kha kha vun nolh ka duh. Cun a hlei bik in 2 million project kan kalmi hi kan vun nolh lengmang bantuk hin mah hihi a biapi tukmi si ruangah kha zawn te zongah khan zaanghlei rak cawi ṭhan rih ko u ti zong kha vun nawl kan duh hna. I atu tan ah cun kan chim cang bantuk atu tan hi kan caan ṭha bik a si. Atu tan ah hin ral kan tei lo ah hin cun hmailei pi ah hin ṭih a nungmi ram ah kan chuah lai caah hin kanmah kan humhimnak ca zongah siseh kan nih kan tefa hna kan future ca hrimhrim ah hin ṭih a nungmi a vun si caah khi a muimi ram a si lai caah hin tutan te hin thazaang chuah rih ko hna si ti zong kha host a nei in kha vun chim kan duh hna. A hramthawk in a dongh tiang a kan zohtu comment tampi rak ṭialtu nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Hmaizarh zongah kan i tong ṭhan te hna lai. Kan nih Rungtlang au thawng hi Friday le Sunday a tlang au mi kan si. US time in cun nazi pariat le cheu, zanlei nazi pariat le cheu Eastern time in kan rak ṭhu i Hakha in vun chim ahcun pariat le cheu a si lai a thaizing khi a vun si kun lai i mah khan Friday le Sunday ah ṭhu tawnmi kan si. Cu tik zong ah cun nangmah zong nih view zong khan rak kan telpi lengmang te u, kan ṭhut caan zong khan rak kan telpi lengmang te u, chawva zong in rak kan telpi lengmang te u. Cun a hlei bik in kan page zong kha zangfah tein like zong kha rak kan bawm u. Kan page khi a vun karh a ṭhangcho si ahcun kan rianṭuannak zong kha a ṭhangcho, information kan i chanhmi zong kha kau chinchin in a ṭuan khomi kan si ruangah khan kan page like le share ti zong kha rak kan bawm rih u ti zong kha vun chim ka duh. Cun a hlei bik YouTube channel zong kan vun ser i kha YouTube channel zong in khan bawmh khawh kha rak kan zuam te u law mah kan YouTube hi Lai lei kan viewer caah hlei bik in ruah in sermi si ruangah kha kha te zong kha rak share khawh le vun thanh khawh zong kha hmailei deuh zong khan kan vun i zuam ṭhan te lai. Hlei bik nan cungah tampi kan i lawm. Atu cu kan donghnak kan vun phan i kan donghnak caah khan u Bawi nih khan thla vun kan campiak lai i tuzan kan biaruahnak le kan live cu kha vial in khan kan vun donghter te lai. Siseh, thla kan vun cang hlan te ah Thla Tin Lian timi na comment kha kan i lawm. Hoi ah khoika khoika teng ti kha ca hmun cu kan nih cu kan chim kho lai lo e. Supporter kan si caah amah belte cu Hakha CDF chungin rong ṭha tein a cawng i a rak kirmi an um. Atu zong hi hika lei holh in cun internship Tu lio i drone effective taktak in an hman nak hmun ah Hakha CDF kha internship in an kal ve rianṭuan cuahmah ko ti kha van chim tak ka duh i kan i tinhmi 2 million project kha a chuah ahcun drone kha biatak tein usa pek ding kan i tim ko ee mipi tu kha rak kan ṭanpi u nan hawi nan kom zong kha rak chim kio hna u law ti te kha van chim tak ka duh. Kannih Hakha CDF Sport Team brand pakhat a simi Rungtlang Au Thawng le ka hin Lai le kan hruaitu ralkap simi Salai Ngun San Aung he zong mipi sinah biachimnak caanṭha na kan pek i kan i lawm. Kan chim kan pah sualmi um sin rak kan ngaithiam. Kan chim kan relmi hi ral teinak dingah ṭhahnem santlai ding um si cun nangmah nih thlua rak kan chuahpiak ko. Bawipa, kan ral teinak ding hi minung kan si lo i nangmah kut thiang chung um ti hi kan zumh i a rauh hlan ah teinak kan hmuh khawh nakhnga rak kan bawm ko ti hal bu in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen.